اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وفي الآية الأخرى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال أيضا: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال أيضا: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. وقال أيضا: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وفي الحديث الأخرى: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن ذلك من الشاهدين والذاكرين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، برحمتك يا أرحم الراحمين. Hadirin wal hadirat, ummi, ayah, aduen adoe nyang mulia. Seugeunab lapisan pujoe saban sari hana pri sabe-sabe, sari-sari geutanyoe persembahkan keu hadirat Po teu Allah Azza wa Jalla. Bak malam nyang mulia nyoe, Allah mantong neubri keu geutanyoe keuseuhatan, keuseumpatan, neujok ragam macam nikmat keu geutanyoe hamba, seuhingga bak malam nyang mulia nyoe ka troh teuka geutanyoe dumna, taduek di ateueh tenda, taduek di ateueh kurusi nyang amat seudeurhana, dipayungi lé payong nyang seudeurhana, bak teumpat nyang peunoh deungon keuseudeurhanaan, taduek malam nyang mulia nyoe untuk taperingati salah saboh nikmat Allah nyang paleng rayeuk keu geutanyoe hamba, yakni nikmat lahé Saidil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bék ilée taneuk atô nikmat-nikmat nyang rayeuk-rayeuk, nikmat-nikmat nyang na bak tuboh geutanyoe mantong, bila taneuk atô han ék atô, bila taneuk bileueng han ék bileueng. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Neupeugah lé Nabi keu geutanyoe umat, Jameun nibak watée geutanyoe na lam kandongan mak teuh. Neupeugah lé Nabi, 40 uroe geutanyoe jeuet keu nutfah, jeuet keu manikam, 40 uroe. Keumudian meuubah jeuet keu alaqah, seugumpal darah, 40 uroe. Keumudian meuubah keu mudghah, seugumpal daging, 40 uroe. Geunab 120 uroe geutanyoe lam kandongan mak. Tsumma yursalul malaikah. Neuutus lé Allah Azza wa Jalla sidroe malaikat. Peue tugaih malaikat nyan? Dua boh tugaih. Tugaih nyang phon, fayanfukhu fihi ruh. Neuyue tiupkan ruh keu dalam dada dan jiwa geutanyoe. Sehingga umu 120 uroe lam kandongan mak, geutanyoe ka jeuet keu manusia sempurna. Roh teuh ka na, tuboh pih ka na. Tugaih keudua malaikat peue? Neuyue catat bi arba'i kalimat, teuntang peuet boh peukara. Teuh peuet boh nyan nyang geucatat lé malaikat 120 uroe lam bak geutanyoe, watée umu geutanyoe lam kandongan mak? Nyang phon geucatat lé malaikat geupeugah lé Nabi, an rizqihi, teuntang reuzeukinya. Padum le raseuki nyang geubi lé Allah keu geutanyoe, 120 uroe lam kandongan mak teuh jameun, ka lheueh geutuléh, ka lheueh neucatat. Dari beungoh sampoe seupôt bunoe, padum meurumpok raseuki. Meunyoe seundaina jameun meutuléh 120 uroe lam kandongan mak 100 ribée, ka kheueh 100 ribée. Meunyoe seundaina meurumpok pajoh bu dua boh pingan bu, ka kheueh dua boh pingan bu. Maka bék yo neuraseuki tanyoe icok lé gob. Pakon? Kareuna raseuki gob hanjeuet tacok lé geutanyoe, raseuki tanyoe hanjeuet icok lé gob. Kareuna maséng-maséng geutanyoe ka lheueh neuteutab, ka lheueh neucatat padum le raseuki. Maka neukheun lé ureuëng Aceh, "Meunyoe hana raseuki atra bak bibi, reuuluwa." Tapi tanyoe batat cit, watée rhot tacok lom, tapeugah galom 5 minét. Padahai nyan kadang raseuki geuneuk jok keu sidom, raseuki geuneuk jok keu makhluk Allah nyang laén. Neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an teungku, "Wa ka'ayyim min dabbatin la tahmilu rizqaha." Neupeugah lé Allah, seubeunarnya eungkot-eungkot nyang na di Pulo Aceh mandum maté jeuet keu bangke. Pakon? Hanjeuet jimita raseuki keudroe. Seubeunarnya ubena manok-manok nyang na di Lampuyang nyoe maté. Pakon? Kareuna manok nyan hanjeuet jimita raseuki keudroe. Seubeunarnya ubena binatang-binatang nyang na lam rimba mandum maté meusipreuk jeuet keu bangke. Pakon? Kareuna hanjeuet jimita raseuki keudroe. Seubeunarnya ubena cicém-cicém nyang na di ateueh bak kayée mandum rhot meusipreuk jeuet keu bangke. Pakon? Kareuna hanjeuet jimita raseuki keudroe. Tapi pakon óh takalon kandang, manok leubeh tumbon-tumbon dari po manok? Pakon kadang óh takalon keubeue leubeh seuhat-seuhat daripada po keubeue? Keubukti keubeue hantom peureunah opname bak puskesmas. Tapi po keubeue kadang rab tieb minggu payah opname. Raseuki geujok lé Allah. "Wa ka'ayyim min dabbatin la tahmilu rizqaha." Soe nyang jok raseuki keu makhluk Allah? "Allahu yarzuquha wa iyyakum." Neupeugah lé Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari lam kitab Hikam. Kitab nyoe neusyarah lé Syekh Ar-Rundi. Kiban neupeugah, "Sawabiqul himami la takhriqu aswaral aqdar." Adak beuteuga that takeureuja, adak beuteuga that tausaha, meunyoe raseuki uroe nyoe dari beungoh sampoe seupôt 100 ribée, ka kheueh 100 ribée. Han meutamah, han meukureueng, adak beuteuga that takeureuja pih. Kareuna raseuki nyoe hana meukait ngon keureuja. Keureuja nyan ka untuk mita raseuki. Pakon? Kareuna sigohlom takeureuja raseuki ata ka lheueh geujamin. 120 uroe geutanyoe lam kandongan mak, raseuki ka lheueh geujamin, hana payah keureuja. Maka mulai singoh beungoh bék neukeureuja lé. Ka lheueh geujamin raseuki tanyoe lé Allah, bék yo neuramé aneuëk han ék neubi ibu. Pakon? Kareuna tieb-tieb aneuëk geutanyoe nyoe pih mandum ka lheueh na jaminan raseuki. Adak beuteuga that takeureuja, maka raseuki nyan teutab dum nan. Teungku, keupeue teuma takeureuja? Keureuja nyan untuk ibadat. Keureuja nyan untuk jak cok raseuki. Keureuja nyan untuk meungabdi keupada Allah Azza wa Jalla. Maka bék kheun keu gob, bék teunak gob, bék cok hak gob. Bék gilho takue gob hanya gara-gara jak mita raseuki. Daerah kamoe ideh Lhokseumawe, na ureuëng tarek becak, tarek sewa. Lôn tanyong bak gobnyan, "Hai Teungku, droeneuh dari beungoh sampoe seupôt biasa neutarek sewa, neutarek becak, padum treb, padum le meurumpok raseuki?" "Alah hai Teungku hai, paleng-paleng meunyoe na 100 ribée, rata-rata. Na leubeh?" "Hana, nyang le kureueng." Saboh uroe rupa jih geuteubiet beungoh-beungoh dari rumoh geujak mita sewa, meurumpok teuk sidroe ureuëng. Ureuëng nyan ureuëng kaya, geuyue intat droe keudeh bak dor seumir, kareuna keubeutulan moto gobnyan baroe seupôt geudor seumir han geuteumé cok. Beungoh geuék becak teuk ureuëng nyan, troh keudeh bak dor seumir. Geucok jaroe, geuculok lam bheb, geuculok lam kéh, geutarek péng 100 ribée. Watée geutarek péng 100 ribée, geujok keu tukang becak nyan, geukheun, "Nyoe pat ongkoh becak, nyang leubeh keu droeneuh hana payah balek." Teuingat tukang becak nyan, can beungoh nyoe. Barô sidroe sewa meurumpok ka 100 ribée, sang dari beungoh sampoe seupôt nyoe meurumpok meusijuta sang uroe nyoe. Rupanya lheueh meurumpok sewa nyan geuputa ban saboh kota, dari beungoh sampoe seupôt hana meurumpok sewa lé. Nyang na abéh minyeuk becak sagai. Keupeue? Kareuna raseuki ka lheueh geujamin lé Allah Azza wa Jalla. Maka geubi nikmat lé Allah, geubi ulée geutanyoe lé Allah neukalon ulée. Ulée geupeugah lé Allah leubeh manyang daripada babah, ulée leubeh manyang daripada punyueng, ulée leubeh manyang daripada idong, ulée leubeh manyang daripada reukueng, ulée leubeh manyang daripada pruet, ulée leubeh manyang daripada jaroe, ulée leubeh manyang daripada gaki. Pakon? Supaya sigohlom tapajoh sisuatu ipike lé ulée. Ulée nyoe peunteng that-that. Maka ubena jabatan-jabatan nyang na lam nanggroe geutanyoe mandum pakai ulée. Presiden iboh nan keupala neugara, beurati nanggroe nyan na ulée. Bupati, wali kota, gubernur iboh nan keupala daerah, beurati daerah nyan na ulée. Tajak u kantô na keupala kantor, beurati kantô nyan na ulée. Adak tajak uroh surat siuroe ka lheueh, pakon tanda kantô nyan na ulée. Seandai jih saboh surat tapeugét lheueh dua goe minggu, nyan tanda kantô nyan hana ulée. Tajak bak dinas na keupala dinas, beurati dinas nyan na ulée. Tatamong keudeh u dalam na keupala ruang, beurati ruang nyan na ulée. Tatamong keudeh u dalam lom na keupala bidang, beurati bidang nyan pih na ulée. Tatamong lom keunan u dalam na keupala seksi, beurati gobnyan nyang paleng seksi ulée. Geubi lé Allah neukalon nikmat. Geubi mata lé Allah, ngon mata jeuet ta-eu, ngon mata jeuet taglib, ngon mata jeuet talhôh, ngon mata jeuet takalon kiban keuindahan Pulo Breueh nyoe. Ngon mata jeuet takalon kiban indah gunong nyang amat luar biasa neupeugét lé Allah. Geubi punyueng lé Allah, ngon punyueng jeuet tadeungoe. Bahkan jarak éh na tadeungoe geubatasi lé Allah. Éh na jarak deuh tadeungoe, éh na toe deuh tadeungoe. Beureutoh bom ideh Jakarta han deuh geudeungoe lé ureuëng Pulo Aceh. Pakon geubatasi? Na sidom teungoh pake ngon lakoe, teungoh taéh-éh tanyoe sampéng punyueng geutanyoe han deuh tadeungoe. Pakon geubatasi? Bahkan Teungku, ék punyueng geutanyoe geupeugét lé Allah masam. Na tom neurasa? Oh, neurasa sigoe-goe sapo. Pakon geupeugét masam lé Allah? Rupanya meunurot peunelitian, sidom paleng beunci nyang masam-masam. Seandainya ék punyueng geutanyoe geupeugét lé Allah maméh, sunggoh singoh beungoh watée tabeudôh éh umpung sidom bandua boh punyueng. Pakon maméh? Maka geupeugét masam lé Allah. Geubi babah, ngon babah jeuet tajieb ié, ngon babah jeuet taseumajoh, ngon babah jeuet tapeugah haba. Aneuëk-aneuëk muda, ureuëng-ureuëng agam, ngon babah jeuet geupiep rukok. Meunyoe hana babah ngon peue keuneuk rukok ngon punggong? Hana mungken ngon babah. Maka wajar óh takalon beda ureuëng beda rukok, beda akai beda rukok, beda buet beda rukok. Pakon meunan? Kareuna rukok nyoe geubri nikmat lé Allah. Maka model ureuëng macam-macam rukok. Aneuëk muda piep samsu, nyang hayeue piep ganja. Aneuëk sikula piep rukok nu, lakoe guru piep LA. Aneuëk muda piep samsu, nyang hayeue piep ganja. Aneuëk sikula piep rukok nu, lakoe guru piep LA. Keurija kantô piep Marlboro. Keurija beko piep nomor sa, Panama seurukok jameun. Gudang garam rukok dukon, rukok ôn geupiep lé ureuëng tuha, rukok GP dipiep lé awak Medan. Samsu itam geupiep lé ureuëng kaya, aneuëk kuliah jipiep Magnum, di Teungku Imum geupiep Surya. Nyang ék jalo piep Marco Polo, keurija senso piep Sampoerna, nyang ba becak piep Komando, nyang jomblo-jomblo mirah mata. Awaknyoe hana mampu piep. Adoh meujaga sabe 24 jeuem, hana mampu piep, tengok-tengok Tuhan ka mampu piep. Awaknyoe hana mampu piep, mirah di mata, geubri nikmat lé Allah. Man kadang hana tasadari teungku nikmat nyan. Pajan nikmat barô teurasa nikmat watée gadôh. Asai ka gadôh barô teurasa. Ureuëng tuha pajan teurasa nikmat muda watée tuha. Maka tanyoe-tanyoe aneuëk muda beuseuréng duek ngon ureuëng tuha. Pakon? Nyang tudem padum hareuga masa muda tok ureuëng tuha sagai. Nyang gét nyan pih barô geuteupeue watée ka tuha geuh. Nyang tudem padum nikmat udeb ureuëng maté nyang teupeue. Hareuga udeb nyoe padum hareuga di taneuk boh yum, hana soe tudem, nyang tudem ureuëng maté. Hana patéh niat tanyong bak ureuëng maté. Meuhareuga that udeb nyoe, sampoe ureuëng watée ka maté geumeudoá bak Allah, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Tuhan, neupeupanyang umu kamoe, neupeuudeb kamoe lom ya Allah, neupeuudeb kamoe teuma ya Allah, bék sithon, bék sibuleuen ya Allah, bék siuroe, bék sijeuem, bék siminét, sidetik mantong ya Allah. Geutanyong lé malaikat, "Ho kaneuk kong? Ho kaneuk jak?" "Fa asaddaqa," keuneuk meuseudeukah ya Allah, kareuna jameun watée udeb lam donya lôn nyoe kriet juet panah. Soe nyang kriet bak maté? Ya, nyoe putra nyang geuputa-puta nyan, sumbangan nyoe. Nyang lam kardus nyan, ya. Hana geupeugah awai. Awai that geujak nyoe. Deh ka tabi motivasi meuseudeukah ilée. Tapi hana peue cit. Droeneuh nyang teulat-teulat bunoe ka jeuet neujak jok. Peue neupreh pajan meuseudeukah lom. Pakon? Raseuki atra kana. Peue lom geuteutapkan lé malaikat watée geutanyoe lam kandongan mak 120 uroe? Nyang geuteutapkan an ajalihi, pajan maté geutanyoe. Pajan maté nyan ka meujan. Ureuëng yo maté, maté, ureuëng hana yo keu maté, maté cit. Geuchik maté, Teungku Imum maté, Tuha Peuet maté, kepala puskesmas maté, ureuëng tuha maté, aneuëk muda maté, aneuëk miet maté, ureuëng inong maté, ureuëng agam maté, nyang deungoe dakwah maté, nyang dakwah, Droeneuh meunyo ka takheun keu droeneuh, lôn peumeudé, meunan mantong jih. Hana masalah pajan maté, maté dum jan jeuet atra ka pasti. Maté malam nyoe jeuet, maté singoh jeuet, maté lusa pih jeuet. Maté thon 2025 jeuet, maté thon 2030 jeuet, maté thon 2040 pih jeuet, maté thon 2050 pih jeuet. Pakon? Kareuna maté nyoe atra ka meujan. Peue uroe maté, dum peue uroe jeuet. Uroe Senin maté jeuet, uroe Lasa jeuet, uroe Rabu jeuet, uroe Hameh jeuet, uroe Jumaat jeuet, uroe Sabtu jeuet, uroe Minggu pih jeuet, dum jan jeuet maté. Sabab ladôm ureuëng teungku kon hawa geumaté malam Jumaat buleuen Ramadhan. Na ladôm ureuëng hawa geumaté uroe Jumaat, gobnyan hana geuteupeue Abu Lahab uroe Jumaat maté geuh. Nabi sallallahu alaihi wasallam wafeuet uroe, berarti kon keusoai uroe. Dum peue uroe tanyoe jeuet maté. Peue sabab maté dum peue jeuet. Maté gara-gara serangan jantong jeuet, maté gara-gara kanker jeuet, maté gara-gara tumor jeuet, maté gara-gara tumot pih jeuet. Maté gara-gara rhot lam krueng pih jeuet, maté gara-gara ipok lé moto pih jeuet, maté gara-gara tapok moto pih jeuet. Pat maté, i Pulo Aceh jeuet, i Lampuyang pih jeuet. Pat maté, i Aceh, i Aceh pih jeuet, i Medan pih jeuet. Pat maté, i Malaya, i Malaya pih jeuet, i Brunei pih jeuet. Pat maté, i Madinah, i Madinah pih jeuet, i Meukah pih jeuet. Pat maté, ateueh kasô, ateueh kasô pih jeuet, rumoh sakét pih jeuet. Dum pat jeuet maté. Pakon nyoe atra ka pasti, nyang peureulée geutanyoe pike mandum lam kondisi peue maté, husnul khatimah atawa su'ul, nyoe nyang peureulée tapike. Maté teuh i Lampuyang jeuet, maté uroe Senin jeuet, maté gara-gara diabetes jeuet. Nyang peureulée geutanyoe pastikan lam kondisi peue maté. Daerah lôn ideh na ureuëng umu 70 thon, geujak tu seumayang, bak rumoh geuneuk seumayang suboh. Watée geuneuk cok ie seumayang, iék darah, keubeutulan gobnyan darah tinggi. Watée geutu seumayang teungku umu 70, reubah teuk lam kama manoe. Watée reubah lam kama manoe, maté. Nyoe geukheun husnul khatimah. Na ureuëng ladôm pajan maté, maté gobnyan gara-gara geutamong lam WC geuneuk qadha hajat. Tapi watée geutamong lam WC geubaca doa, watée geutamong lam WC geudahulukan gaki wie, watée geutamong lam WC hana meuhadab kiblat, hana meubelakangi kiblat, maté geuh lam WC teungoh geuqadha hajat, husnul khatimah. Leubeh gét maté lam kama manoe teungoh tatui seumayang daripada maté lam Masjid Mukarramah teungoh tacue kuta infak. Gét that maté geuh teungku nyan pat lam meuseujid. Pakon maté? Ipoh lé aneuk muda ramé-ramé. Pakon ipoh? Geucue kuta infak. Nyan su'ul khatimah. Maté atra ka pasti. Bék yo-yo neumaté. Peue yo teuma dak yo, brat that yo teubagah lom maté. Bahkan meunurot peunelitian, 99% ureuëng maté kon gara-gara sakét. Ureuëng maté kon gara-gara kanker, ureuëng maté kon gara-gara serangan jantung, ureuëng maté kon gara-gara gula, kon. Gara-gara pikeran. Maka inoe untông ureuëng-ureuëng hana pikeran. Treb maté. Ureuëng nyang le pikeran, bagah maté. Watée tatanyong bak ureuëng maté, droeneuh teungku buet maté neuh. Kon diabetes. Gara-gara bak geuseumiké peunyakét gobnyan han puléh-puléh. Gara-gara bak geupike kiban udeb gobnyan meudeurita. Nyang keu nyan buet maté, maka han geubi bak ureuëng-ureuëng teungoh sakaratul maut, teungoh sukreut, jak peugah masalah hareuta bak gobnyan jeuet. Pakon meutamah bagah maté gobnyan. Peue cit tapeugah, tatalkin, "La ilaha illallah," yue talkin. Bék tapeugah bak gobnyan nyoe hareuta bak jih tacok geutanyoe. Nyan bila reudeh peurumoh gobnyan tacok geutanyoe teuka maté gobnyan. Nyan meutamah bagah maté gobnyan. Toh lom nyang ka geuteutapkan, deungoe keunoe, an amalihi, amal droeneuh. Sigohlom geutanyoe mandum tajak keunoe bak malam nyoe tajak deungoe dakwah, 120 uroe lam kandungan mak ka lheueh geutuléh. Sigohlom tajak keunoe. An amalihi. Syaqiyyun au sa'idun, bahagia atawa meudeurita, droeneuh mandum asoe syeuruga atawa asoe neuraka, 120 uroe lam kandungan mak ka lheueh meutuléh. Lôn, droeneuh mandum nyoe, peue ahli syeuruga, peue ahli neuraka, nyan ka lheueh meutuléh, 120 uroe lam kandungan mak. Sehingga geupeugah lé Nabi, na ureuëng, geupeugah lé Nabi, na ureuëng. Watée akil baligh seujak gobnyan lahé u donya, keumudian balek gobnyan, sabe-sabe geuibadat, geuibadat, geuibadat sabe-sabe. U masjid hantom peureunah tinggai, seumayang jamaah sabe-sabe, seumayang sunat pih na geupeubuet, qabliyah ba'diyah na, seumayang taraweh pih na, seumayang tasbeh pih na, seumayang tahajud pih na, seumayang duha pih na, sunat mutlak pih na, gobnyan sabe-sabe na geuibadat, baca Quran pih sabe-sabe. Nyan na ureuëng. Sehingga kareuna sabe-sabe geuibadat geupeugah lé Nabi, tawa gobnyan ngon syeuruga, tinggai saboh hasta teuk. Saboh hasta 45 sentimeter teuk. Nyan ban toe gobnyan ka ngon syeuruga. Tapi gara-gara 120 uroe lam kandongan mak ka lheueh geuteutabkan gobnyan asoe nuraka, ujong-ujong ka maté kafé bulat lam nuraka. Na ureuëng, geupeugah lé Nabi, seulama balek gobnyan hantom peureunah geuibadat. U masjid hantom deuh, u meulasah hantom leumah, geubaca Quran hantom, geumeuratéb pih hantom peureunah, geumeuseudeukah pih kriet maté. Sehingga kareuna gobnyan ibadah hantom, gobnyan na geuibadah sigoe-goe, seumayang wajéb uroe Jumaat, seumayang sunat uroe raya, meudoá watée ciret, meuratéb watée geumpa geuh. Pajan seumayang wajéb tok uroe Jumaat sagai. Watée tanyong lé gob, watée tanyong lé gob, "Ai Teungku, nan seumayang?" "Oh na." "Pajan?" "Uroe Jumaat." "Suboh?" "Hana." "Meugreb?" "Hana." "Isya?" "Hana." "Suboh?" "Suboh pih hana." "Ilôn seumayang peue?" "Ilôn Jumaat sagai." "Man Jumaat sagai seumayang?" "Ilôn na cit meujumaat, ipat meujumaat pih tan." Geubandeng ngon geuh. Hantom pajan gobnyan geumeudoá watée ciret, nyoe watée ciret geumeuratéb, masya Allah. Meudoá bak Allah, "Ya Allah, bék teubiet ilée, ya Allah, bék teubiet ilée, malée that lôn, ya Allah. Malée that lôn, ya Allah." Malah geupeurunoe doá lé nèk jameun geuyue kheun, kiban geuyue kheun. Nyoe punggong, nyoe ulée. Nyoe punggong, nyoe ulée, nyoe punggong, nyoe ulée, nyoe punggong, nyoe ulée. Nyoe punggong geupeugah. Masa ulée ka jeuet keu punggong, punggong ka jeuet keu ulée. Nyan ban doá supaya bék ciret, khusyuk luar biasa meudoá. Pajan lom, kadang-kadang gobnyan barô geumeuratéb watée geumpa, watée trok geumpa, "La ilaha illallah." Teugantoh, "La ilaha illallah," kareuna geumpa, bak geuplueng. Pih meunyoe kon gara-gara geumpa, dam teugantoh, iteubiet lam babah, aneuk iték lam tima. Ka aneuk iték lam tima lom neukalon. Padahai nyoe meurupakan ibadat, sehingga gobnyan tawa ngon nuraka tinggai 45 sentimeter teuk. Kareuna 45 sentimeter teuk tawa ngon nuraka. Peue keujadian? Keujadian rupanya Teungku hadirin nyang Allah muliakan, kareuna 120 uroe ureuëng nyan ka geuteutabkan lé Allah asoe syeuruga, maka bak ujong-ujong geutaubat, sigohlom nyawöng beurada bak teunggorokan, ka maté lam iman. Bila jih kafé ka itamong Islam, watée saát jih itamong Islam, bak saát nyan teungku meutuwah, bulat lam syeuruga. Nyan neukalon. Om nyang meunan mangat that Teungku, taibadat mantong watée rab-rab maté teuh. Jeuet. Tanyoe jeuet taseumayang watée rab-rab maté teuh mantong. Pakon? Nyang peunteng beumeujan pajan maté. Kareuna maté atra hana meujan, nyoe keuh nyoe geuyue lé Allah meudoá, kiban geuyue lé Nabi, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika." Ya Tuhan, Zat nyang Maha membolak-balikkan hati, neuteutapkan até kamoe, ya Allah, lam agama Droeneuh. Nyoe keuh nyoe peunteng istiqamah lam ibadat. Pakon? Kareuna ureuëng maté biasa seusuai deungon keubiasaan. Teungku hadirin nyang Allah muliakan. Ukeue nibak nyan seulaweuet dan saleuem meunan pula geutanyoe alamatkan keupada junjungan alam Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teuladan, uswah hasanah, contoh bagi geutanyoe hamba. Lam kitab Teungku, deungoe keunoe, lam kitab. Nabi Allah Musa alaihissalam rela geutreun pangkat sebagai rasul. Mi, Nabi Musa rela geutreun pangkat sibagoe nabi. Geumeudoá sabe-sabe bak Allah supaya beujeuet keu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi han geubi lé Allah. Nabi Musa teutab sidroe rasul nyang neuutus lé Allah keu Bani Israel. Peurtanyaan, hai, ureuëng inong daripada teungeut neuh. Lam darat nyoe, jaweueb beuraya. Hai mi, droeneuh na tom neumeudoá beujeuet keu umat Nabi Muhammad? Neujaweueb, bék tatanyong bak manyét. Neujaweueb beuraya, hai. Nyang blaih reunan, hai mi, Droeneuh, neueu keunoe tulông. Na tom neumeudoa beujeuet keu umat Nabi Muhammad? Na. Na tom neumeudoa? Pajan? Beuklam. Berarti baroe keu umat Nabi Muhammad droeneuh. Pajan neumeudoa? Ureuëng agam, hai tanyoe-tanyoe agam, na tom peureunah neumeudoa beujeuet keu umat Nabi Muhammad? Hana, bèk neujak peungeut lôn. Tanyoe nyoe hantom peureunah tameudoa beujeuet keu umat Nabi Muhammad, ban lahé ka jeuet. Nyoe bukon. Hai meulahé gohlom ka jeuet. Meulahé gohlom ka jeuet keu umat Nabi Muhammad, hantom talakée. Padahai jiôh ngon Nabi, tanyoe jiôh that-that. Nabi geuwoe bak Allah 14 abad nyang ka leupah. Meunyoe taneuk jak bak Nabi jiôh, droeneuh dari Pulo Aceh payah neujak u Banda ilée. Ka tajak u Banda nyan, tajak keunan bak bandara Blang Bintang Sultan Iskandar Muda, ék peusawat terbang 8 jeuem barô troh keudeh u Madinah. Jiôh. Jiôh. Ta-eu Nabi hantom, taduek saboh majeuleh ngon majeuleh Nabi pih hana. Tapeugah haba ngon Nabi pih hantom, syara Nabi pih kon. Soe inoe nyang jeuet keu syara Nabi na? Hana. Tapi nikmat nyoe otomatis geubri lé Allah. Hantom peureunah talakée, di Nabi Musa geulakée bak Allah beugeubri, han geubri. Tanyoe hana talakée ka geubri. Kalon kiban nikmat geubri lé Allah. Bersyukur. Wajar neupeugét acara lagée nyoe. Wajar neupeugét mulod. Pakon? Karena neupeugah lé para ulama, nikmatul kubra atau nikmatul a'zam, nikmat nyang paleng rayeuk dari nikmat-nikmat nyang rayeuk-rayeuk adalah nikmat lahé Nabi. Nikmat nyang paleng agong daripada nikmat nyang agong-agong, nikmat jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nikmat luar biasa neukalon. Kepada keluarganya, para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama salaf, ulama khalaf, ulama muktabar, gurée-gurée geutanyoe lam gampông, Abu Teungku, maka geupeugah lé ureuëng Aceh, mulia nanggroe karena abu, mulia gampông karena teungku, hayeue nanggroe karena guru, hayeue gampông karena na ahli ilmu. Eu keunoe. Nyan ulama, gurée, teungku lam gampông geuibaratkan lagée lampu. Neukalon lampu nyoe ilée. Nyan lagée lampu ulama, teungku lagée lampu nyoe. Lagak panggong malam nyoe kon wab ka lheueh tahias. Lagak panggong malam nyoe kon wab na meja. Lagak panggong malam nyoe kon wab ka lheueh tahias lagée nyoe rupa. Lagak panggong malam nyoe kon wab na kurusi. Lagak panggong malam nyoe kon na gara-gara u muda. Lagak panggong malam nyoe wab na lampu. Adak beulagak that panggong tahias, meunyoe maté lampu malam nyoe, hana lagak di panggong, pakon? Hana ta-eu. Tapi gara-gara na lampu, lagak deuh meja. Gara-gara na lampu, lagak deuh hiasan. Gara-gara na lampu, lagak deuh panggong. Gara-gara na lampu, teungku-teungku meutamah ganteng malam nyoe. Gara-gara na, meuseu hana lampu, nyan peureuséh lagée ureuëng jak bak jalan nyan tan lampu. Sigoe-goe leumo gilhô ék tanyoe, sigoe-goe tanyoe gilhô ék leumo. Pakon? Hana lampu. Gurée lam gampông geuklok keujahilan, geutarek keubodohan nyang na lam até lam ulée tanyoe. Geubri cahaya. Geupeuangkat geutanyoe dari gelap gulita keupada cahaya lagée lampu. Maka mulia that droeneuh. Lam gampông na dayah mulia. Lam gampông na teungku mulia. Lam gampông na ulama mulia. Lam gampông na ureuëng hafai Quran mulia. Lam gampông na talabah ahli ilmu, ureuëng jak beuet mulia. Pakon mulia? Karena nyoe keuh nyoe ureuëng-ureuëng nyang geuanggap lam agama lagée lampu. Mudah-mudahan mandum geutanyoe nyoe beujeuet keu lampu. Paleng ubit beujeuet keu lampu keudroe teuh. Bék ilée taneuk bi cahaya keu gob ladôm ureuëng meukeudroe geutan. Pakon? Lampu hana paih. Kemudian takzim wa ikraman yang mulia Abu Abi, abati pimpinan-pimpinan dayah nyang na lam gampông nyoe, pimpinan majlis taklim, pimpinan balée-balée beuet nyang ka troh teuka keunoe bak malam nyang mulia nyoe. Keumudian nyang mulia imam masjid, keumudian nyang mulia Teungku Imum Meunasah, keumudian nyang mulia Teungku Geuchik, nyang mulia Teungku Sekdes, nyang mulia tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tokoh adat, tokoh agama, tokoh masyarakat, nyang mulia teungku-teungku haji, umi-umi hajah, nyang mulia ibu PKK, nyang mulia ketua pemuda beserta seluruh pemudinya, nyang mulia ketua panitia beserta seluruh anggotanya, nyang mulia seluruh hadirin wal hadirat, umi ayah sekalian nyang mubahgia. Alhamdulillah, bak malam nyang mulia nyoe geutanyoe ka bertatap muka dalam rangka taperingati saboh acara Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bunoe padé-padé droe gurée geujeumput lôn tuan ideh di Ulée Lheue. Bunoe na Bang Junaidi, BPKS, keumudian na Teungku Jack, na Teungku Imum, ka lheueh meureumpok. Alhamdulillah, lôn tuan pih ka troh teuka bak malam nyoe. Hadirin nyang Allah muliakan, nyoe ka tamulai dakwah. Bunoe meuka-ubat. Ha, nyoe ka tamulai dakwah deungoe beugöt, nyang hana paih duek neuduek bupah, nyang na aneuk gabuk-gabuk neuculok lam ija krông laju. Ya, supaya mangat neudeungoe, supaya dakwah nyoe beujeuet keu peulajaran, beuna iéleumé, kareuna malam nyoe lôn neuk peuturi Nabi. Lôn neuk peuturi Nabi. Pakon payah tapeuturi Nabi, na ureuëng tieb thon geupeugöt mulod hana geuturi Nabi. Mi, mulod nyang ka u likot na dakwah inoe? Na. Na ka geupeugah teungku. Ha? Hana meuho lé. Meunyoe hana meuho lé, ka keuh lôn peugah pat nyang galak-galak lôn dong geunyeut. Ha, deungoe keunoe. Eu keunoe. Ai, meunyoe na péng, sigoe-goe watée neujak keudeh u Banda Aceh, neupiôh bak toko kitab. Neubloe kitab saboh, meunyoe droe cinta keu Nabi. Peue nan kitab, Teungku? Nan kitab Syama'il Muhammadiyah, nan kitab. Syama'il Muhammadiyah, karangan Imam At-Turmudzi. Imam At-Turmudzi nyoe sidroe ahli hadih. Lam kitab droeneuh nyan neupeusapat lé Imam At-Turmudzi hadih-hadih teuntang Nabi. Mulai daripada kiban hi Nabi, kiban akai Nabi, soe nan Nabi, kiban nasab keuturonan Nabi, kiban akhlak Nabi, mandum na lam kitab nyoe. Kareuna kalau neubaca, lôn neuk buka rahsia malam nyoe BO. Hana, nyoe peureulée rayeuk neubaca keudroe. Ka, eu keunoe. Kiban Nabi. Pakon payah lôn peuturi Nabi? Soe tuoh malam nyoe droeneuh Teungku? Kareuna cinta keu Nabi, ka lheueh neukhauri mulod, neujak deungoe ceuramah teuntang Nabi. Timoh teumahabbah cinta keu Nabi, eunteuk malam neuwoe inoe neutui seumayang, neuéh ateueh kasô i rumoh neuh. Tiba-tiba ka meulumpoe, neumeulumpoe. Na ureuëng lam lumpoe geujak bak droe geujak peugah meunoe, "Lôn Nabi." Nyan watée geupeugah, "Lôn Nabi," nyan neueu ciri-ciri lé. Bék lagée ngon lôn. Ngon lôn ipeugah teungku, ilôn beuklam keu meulumpoe Nabi. Kiban hi Nabi, lagak that-that, kiban lagak. Miseue bé keu karah raya. Nyan kon Nabi, nyan calon bupati biasa. Nabi pane na miseue? Ha, eu keunoe. Eu keunoe. Kiban Nabi, wajah Nabi. Nyang phon lôn neuk peugah, Nabi na ôk, na ôk keu Nabi. Lakée meuáh nyang hana-hana ôk. Nabi na ôk geuh, ôk Nabi itam, itam ôk Nabi. Lakée meuáh nyang putéh-putéh ôk. Ôk Nabi itam, éh na panyang, éh bahô Nabi, éh noe panyang ôk Nabi. Panyang. Ôk Nabi meugeulumbang. Itam, panyang éh bahô, meugeulumbang. Man ôk tanyoe kiban Teungku? Ôk tanyoe meugeulumbang cit, tapi geulumbang mandum. Mulai daripada geulumbang rayeuk sampai geulumbang ubit. Nyoe tamong lat-lat u dalam maté hana rot teubiet. Nyan geulumbang ôk tanyoe, tapi ôk Nabi meugeulumbang. Lagée bintang iklan bak sampo Rejoice ka na. Nyang keu lagée nyan watée ihaya ôk, hap ihaya, meugeulumbang ôk. Maka jih ôk nyoe mahkota. Karena ôk nyoe mahkota, sampai ipeubloe macam-macam dum bahan supaya beulagak ôk. Ipeubloe sampo Sunsilk, ipeubloe sampo Clear, ipeubloe sampo Pantene. Nyang Pantene daerah kamoe di Panton Labu. Sampo ipeubloe pakon mangat lagak ôk. Neubayangkan mantong meunyoe lagée nyoe seupôt dalam seupôt nyan tiba-tiba eunteuk poh 2 malam neuwoe dakwah inoe meurumpok ureuëng hana ôk kiban. Bajée putéh ôk hana. Han tajeuet, han tajeuet woe. Atawa droeneuh neuéh ngon peurumoh ni rumoh droeneuh nunggu-nunggu agam neuéh. Ban neubalek ukeue ka meurumpok peurumoh neukalon ka tan ôk. Han tajeuet éh rumoh. Ôk nyoe mahkota jih ôk nyoe. Lagak. Tah lom Nabi, Nabi na bulée keuneng. Keu keunoe bulée keuneng Nabi. Kiban bulée keuneng Nabi, bulée keuneng Nabi geupeugah lam kitab nyan teubai. Lheueh teubai meusambong wie uneuen bulée keuneng Nabi. Teubai meusambong wie uneuen bulée keuneng Nabi. Bulée keuneng tanyoe, sineuk ipulo breueh, sineuk ipulo nasi. Bulée keuneng Nabi lagak that meusambong wie uneuen mi. Ureuëng inong pajan na lagak bulée keuneng? Na ureuëng inong Pulo Aceh lagak bulée keuneng pajan? Tajak khauri. Nyang ka geubu alis sigoe nyan kon teubai droe ka geupleue keudroe. Ka geupleue ka itam, ka meusambong, boh bulée mata lagée bulée mata jampok ka teuduek meunan. Nyan biasa jih nyan, nyang keuinan barô lagak keuh. Nyang peugöt tincu lom bah ujong blah runoe nyan lagée leumbeng top bui ka. Nyang keuinan barô lagak. Tapi Nabi memang teubai droe geuh alis. Ureuëng meunyoe teubai alis, teubai bulée keuneng, meusambong wie uneuen, ganteng ureuëng. Ganteng ureuëng. Hai, idong Nabi, idong Nabi geupeugah lam kitab nyan tincu. Mancong, mancong u luwa kon mancong u dalam. Tanyoe mancong jih ma u dalam mancong. Brat that u dalam. Tah lom, muka Nabi, muka Nabi hana bulat that, hana tincu that. Muka Nabi meunyoe kheun awak Unsyiah, oval. Meujampu, bulat ngon tincu, lagak muka Nabi. Tah lom, igoe Nabi, igoe Nabi lagak that mi. Igoe Nabi geupeugah lam kitab nyan hana rapat that, hana jareueng that. Maka salah ureuëng nyang peugah, ureuëng jareueng igoe galak buka rahasia. Salah. Karena Nabi jareueng igoe geuh, tapi hana jareueng that. Nabi rapat igoe geuh, tapi hana rapat that. Lagak igoe Nabi, lagak that-that igoe Nabi. Lagée igoe lôn, eh? Oh. Sabab na ladôm ureuëng igoe lakée meuáh lagée u muda nyoe. Hana geutôb-tôb igoe. Hanjeuet tôb. Teuhieng laju meunan. Nyang ladôm tincu laju ka. Nyang kheun daerah kamoe ideh, boneng. Ladôm ureuëng hana jiteupeue boneng, jipike boneng nyan baneng. Padahai beda antara baneng ngon boneng. Baneng makhluk seujenis kura-kura, na saruek jih. Nyan ulée jih icunggok itamong, icunggok itamong. Pajan icunggok, watée neuk jak. Pajan itamong, meunyoe na musoh, nyan baneng. Pat beda baneng ngon boneng, meunyoe baneng icunggok itamong, icunggok itamong. Meunyoe boneng icunggok hana itamong-tamong jih. Nyang taneuk peugah peue? Igoe Nabi lagak. Maka Nabi geuseunyum sampai geupeugah lé Nabi, "Tabassumuka sadaqah." Seunyum nyan seudeukah. Pakon seunyum jeuet keu seudeukah? Watée geuseunyum lagak. Seunyum na rumus. Kiban rumus seunyum? Eu keunoe. 2 senti ke kiri. 2 senti ke kanan. Tahan 2 detik. Nyan seunyum. Bék sampai lagée ureuëng gampông lôn, 2 senti ke kanan, tahan 2 detik. Nyan stroke, stroke nyan. Maka beubeutôi seunyum. Nabi lagak that-that sampai geupeugah seudeukah seunyum nyan. Nyan neukalon Nabi. Bahô Nabi bidang, bidang bahô Nabi. Toh lom, pruet Nabi. Pruet Nabi hana rayeuk keu meu'ah engko. Geupeugah lam kitab nyan. Hana rayeuk pruet Nabi. Kon lagée pruet tanyoe. Nabi hana rayeuk pruet, meunyoe kheun aneuk muda lampuyang, pruet Nabi nyan six pack. Nan teupeue six pack? Six artinya nam, pack artinya petak. Watée buka bajée aneuk muda hab isut bak pruet, meugamba meutuléh nam boh petak. Nyoe ikheun six pack, nam boh petak. Meunyoe tujoh boh petak, seven pack. 10 petak, nine pack. Lagée lôn nyoe saboh petak, one pack. Nyang hana petak, triplek. Nabi lagak that-that, Nabi kemah mihai, neukalon keunoe. Nabi meunyoe geudong lagée lôn dong nyoe, geukalon keudeh u yup, deuh aki. Tanyoe agam, tadong meunoe, ta-eu u yup peue deuh. Pulo Aceh deuh lah. Gunong deuh seulawah. Seulawah agam ngon seulawah dara inan deuh. Pakon pruet raya-raya. Nyoe lakée meu'ah lôn pih pruet rayeuk bacut nyoe. Ku korupsi nyoe kon khauri. Sabab meunoe teungku jih sakarayeuk pruet nyan bék neupiké droeneuh korupsi, sabab ureuëng sakarayeuk pruet ka korupsi kon. Teungku rayeuk pruet nyan kon korupsi, khauri lé. Maka geukheun lé ureuëng Aceh taikat kaméng ngon naleueng, taikat ureuëng ngon khanduri. Meunyoe peureulée kaméng bék iplueng, meunyoe peureulée kaméng bék iplueng kon taloe beuraya, naleueng beulôi sampéng. Nyan hai plueng kaméng nyan. Nyoe meunaleueng tan, batée nyang na, nyan ireuet taloe iplueng kaméng. Ureuëng kiban cara ikat, khauri beuna. Sampai geupeugah lé Nabi, "Khairukum khairukum man at'amut ta'am." Sigét-gét manusia, manusia nyang paleng le khauri, nyan ureuëng paleng gét. Soe nyang paleng gét malam nyoe? Pak Geuchik? Kon. Soe nyang paleng gét malam nyoe? Teungku Imum? Kon. Soe nyang paleng gét malam nyoe? Tuha lapan, tuha pakat? Kon. Soe nyang paleng gét malam nyoe? Aneuk muda? Kon. Nyang paleng gét ureuëng malam nyoe, ureuëng nyang bunoe na khauri. Lakée meu'ah nyang na khauri. Ureuëng nyang paleng gét bunoe nyan keuh ureuëng nyang khauri. Bahkan tieb uroe geukhauri nyan luar biasa lom. Maka ureuëng Aceh, cara geusyukuri nikmat Allah untuk menjadi manusia terbaik lam pandangan Nabi, geukhauri. Contoh, na sidroe aneuk miet, na sidroe ureuëng tuha, lahé aneuk geuh. Watée lahé aneuk, umu 7 uroe akikah, khauri. Aneuk agam, rayeuk bacut teuk geusunat, khauri. Geupeubeuet Quran, tamat Quran, geupeusijuek, peusijuek nyan, khauri. Tabjok bak balée bak teungku, geupeubeuet dhammon, tamat dhammon, khauri. Tamat awamil, khauri. Tamat jurumiyah, khauri. Tamat matan takrib, khauri. Tamat bajuri, khauri. Dua boh jilid, dua goe, khauri. Tamat I'anah khauri, tamat Mahli khauri, tamat Tuhfah khauri, tamat Ihya khauri, tamat Kifayatul Awam khauri, tamat Dusuki khauri, tamat Nasaihul Ibad khauri, tamat Maraqi Ubudiyah khauri. Rayeuk aneuk nyan lom geupeukawen, khauri lom. Sabe-sabe khauri. Lheueh meukawen dua ka di es menenten dua. 9 buleuen keumudian ka lahé aneuk lom, akikah, khauri lom. Rayeuk lom, sunat, khauri lom. Kan sabe-sabe geujak u laôt, khauri laôt. Geujak u blang, khauri blang. Geujak u glé, khauri glé. Itangen barô, khauri. Honda barô, khauri. Moto barô, khauri. Rumoh barô, khauri. Peurumoh barô, raya lom, khauri. Sabe-sabe khauri, sampai gampông lôn ideh na khauri segala arwah. Khauri segala arwah. Ubena arwah geupeusapat u rumoh gobnyan geukhauri. Hana peue khauri lé. Nyan ban le khauri noe ya. Wajar teungku-teungku pruet rayeuk bacut. Maté droeneuh raya lom khauri. Uroe phon khauri, dua khauri, lhée khauri, peuet khauri, limong khauri, 10 khauri, 20 khauri, 30 khauri, 34 khauri, 100 khauri, 1000 khauri, sabe-sabe khauri. Inoe lam puyang nyoe meunyoe na maté ureuëng siminggu sigoe nyan ka aman nyoe. Ya, khauri sabe-sabe. Pakon khauri? Karena gobnyan geumeuseudeukah keu ureuëng nyang ka meuninggai nyan, geuniet pahala keu ureuëng nyang ka maté nyan. Khauri. Nyang lôn neuk peugah, Nabi sallallahu alaihi wasallam pruet geuubeuet. Pakon? Hana le geuseumajoh. Hana le geuseumajoh. Tanyoe pajan le geuseumajoh watée pré, meunyoe tabloe keudroe teugriet. Sabab geukheun lé ureuëng Aceh, meunyoe pré, gambe mangat. Meunyoe bayeue, tumpo klat. Ladôm ureuëng tajak pakat pajoh sie kaméng, tajak bloe sie kaméng, hai. Tajak pajoh sie kaméng sigoe, jak tabloe sie kaméng ideh mangat that-that sie kaméng nyan. Oh mai, lôn hanjeuet lôn pajoh sie kaméng, ipeugah dokto lôn darah tinggi. Sabab atra bloe. Tapi meunyoe atra pré, han tajak bak khauri na akikah aneuk miet, pat na sie kaméng, jak tapajoh sie kaméng. Oh paih that, ipeugah dokto lôn darah rendah. Nyan bakai di tanyoe. Asai pré, oh mai lôn darah tinggi. Darah rendah, watée pré, watée bloe, darah tinggi. Nyang lôn peugah, Nabi sallallahu alaihi wasallam pruet geulagak ka. Tah lom, geupeugah lam kitab nyan, Nabi sallallahu alaihi wasallam watée geujak Nabi, peureuséh lagée ureuëng treun dari bukét. Kiban ureuëng treun dari bukét, suyok keunoe yub, peutanda, neupeugah lé Abu Laits As-Samarqandi lam kitab Tanbih, Nabi sallallahu alaihi wasallam tawadhu. Tawadhu Nabi. Lawan daripada tawadhu sombong. Nabi nyoe hana sombong padahai ureuëng mulia, ureuëng hayeue, tapi Nabi hana sombong. Geutanyoe ka, bék ôk pangkat ka sombong. Na kaya bé bola pingpong, sombong bé bola voli. Na jabatan keupala lorong, sang-sang gobnyan bupati. Ladôm sombong ureuëng. Keukayaan bé bola pingpong ngon bé. Sombong bé bola voli. Jabatan keupala lorong. Watée geuteumunyok, sang-sang gobnyan bupati. Sombong. Ureuëng Aceh, ureuëng Aceh le lalu ladôm sombong. Aneuk-aneuk dara Aceh cit wab sombong mandum kareuna tanyoe tari-tari droe teuh. Dara Tangse mirah bibi, dara Idi sayu mata, dara Bireuen tari-tari, dara Padang Tiji ceudah rupa, dara Banda tumbon-tumbon, dara Dusun na di Keumala, dara Lamno mata biru, dara Lueng Putu sopan bicara, dara Calang pijuet-pijuet, nyang gatai bacut dara Lampuyang. Dara Langsa putéh-putéh, dara Blang Bladeh na peutimang gaya, dara Takengon carông tajok kupi, nyang meutani-tani dara Krueng Raya, dara Lhoksukon keumong-keumong lagée ruti, nyang mubée geutiek dara Rohingya. Asai bée geutiek ka awak Rohingya, sabab awak Lampuyang mangat that bée geutiek dum. Padahai 'oh tacom brat geutanyoe daripada atra awak nyan. Pakon kadang tanyoe bong raya. Tapi Nabi geutanyoe hana sombong. Nabi geutanyoe tawadhu, rendah hati luar biasa. Karena lawan daripada tawadhu sombong, teukabo. Toh bukti, nyoe malam nyoe lôn neuk bri bukti. Toh bukti Nabi tawadhu, toh bukti Nabi rendah hati. Saboh. Nabi sallallahu alaihi wasallam meunyoe meureumpok aneuk miet, aneuk manyak bebe nyoe, ya, ateueh tiga, ya. Nyan meunyoe meureumpok Nabi geubri saleuem. "Assalamualaikum," geubri saleuem. Nyan na Nabi. Nabi. Maka droeneuh mi, neubri saleuem keu aneuk miet meunyoe meureumpok lagée Nabi. Nabi nyoe ureuëng mulia. Ureuëng mulia lam pandangan Allah Taala. Tapi meunyoe meureumpok aneuk miet geubri saleuem, nyan tanda Nabi tawadhu. Droeneuh teungku lam gampông, meureumpok ureuëng biasa, ureuëng awam hana iéleumé, neutem teugor, neutem bri saleuem, nyan tanda droeneuh teungku tawadhu. Tanyoe peurangkat gampông, meureumpok masyarakat, watée meureumpok masyarakat tabri saleuem, tanda peurangkat gampông nyan tawadhu. Tanyoe ureuëng kaya, meureumpok ureuëng gasien, tatem teugor, tatem bri saleuem, tanda ureuëng kaya nyan tawa. Nabi sallallahu alaihi wasallam meureumpok aneuk miet geubri saleuem. Toh keu dali, saboh uroe, Anas bin Malik radhiyallahu anhu meureumpok aneuk miet geubri tiek saleuem, "Assalamualaikum," geubri saleuem. Geutanyong lé sahabat, "Anas, Anas, kon lé gata tabri saleuem keu aneuk miet? Ameudeh tabri saleuem kon sabe-sabe kaya teuh, ameudeh tabri saleuem kon sabe-sabe tuha teuh, ameudeh tabri saleuem kon sabe-sabe peujabat teuh. Keupeue tabri saleuem keu aneuk miet?" Geujaweueb lé Anas bin Malik, "Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu," karena Nabi sallallahu alaihi wasallam watée meureumpok aneuk miet geubri saleuem. Ka saboh tanda Nabi tawadhu. Toh bukti Nabi tawadhu, meureumpok aneuk miet geubri. Disaleuem. Nyang keudua, toh bukti Nabi tawadhu, lakée meu'ah. Ubena keubutuhan rumoh tangga Nabi. Meunyoe bahasa tanyoe, saka. Meunyoe bahasa tanyoe, kupi. Meunyoe bahasa tanyoe, eungkot, sira, bawang, aweueh, lada, mandum. Ubena keubutuhan dapu, jak bloe keudroe keu Nabi. Hantom geuyue bak Aisyah, hana geuyue bak Khadijah, hantom geuyue bak Fatimah, hana geuyue bak Umar, hana geuyue bak Saidina Abu Bakar, hana geuyue bak Saidina Ali, hana geuyue bak Saidina Utsman, geujak keudroe keu Nabi keudeh u pasai geujak bloe. Nyan tanda Nabi tawadhu. Tanda Nabi tawadhu. Hai mi, neujaweueb. Inoe daerah droeneuh. Bé nyang ka neukalon, kira-kira biasa meunyoe i pasai, inoe, atawa bak keudè, leubeh le ureueng inong peue ureueng agam? Leubeh le ureueng inong peue ureueng agam? Ureueng inong, nyan tanda ureueng agam inoe hana tawadhu. Pakon ureueng agam beu geujak u pasai? Ka inoe mantong meudaerah lôn pih lagèe nyan. Ureueng agam han tém jak u pasai nyan hana tawadhu ureueng agam. Nabi sallallahu alaihi wasallam ureueng mulia, tapi keubutuhan rumoh tangga geujak bloe keudroe geuh. Kon peurumoh geubloe. Kon geujak Aisyah u pasai, kon geujak Khadijah, sehingga óh tajak u pasai Banda Aceh, óh tajak u pasai Lhokseumawe, di mana pun pasai óh tajak, nyang meupok-pok bahu, meupok-pok punggong ideh ureueng inong. Ureueng agam jareueng i pasai, ureueng meukat meunyoe na ureueng agam. Ureueng inong. Droeneuh ureueng Pulo Aceh, droeneuh ureueng Lampuyang, mulai malam nyoe, ubena keubutuhan rumoh tangga, peugah bak peurumoh, "Hai nyak, dek, ka tuléh putra peureulèe bak dapu, singoh bak lôn bloe mantong jak beulanja." Pakon? Mangat tawadhu lagèe Nabi. Nyan ka beurhasil dakwah mulod. Tapi na cit ureueng Lampuyang, geuneujak u pasai keudroe geuh na cit. Tapi han geubi jak i peurumoh geuh. Nyan na cit. Sabab ladôm ureueng meunoe, ladôm ureueng agam, tai geupeugah bak peurumoh geuh, "Dek, singoh beungoh kon, bah lôn jak u pasai mantong, ka tuléh putra nyang peureulèe, bah lôn bloe." Geujaweueb lé peurumoh geuh, "Bang, bèk neujak droeneuh u pasai. Bah kujak lôn mantong." "Pakon?" "Droeneuh han jeuet neulakèe keu ureueng." Sabab ureueng agam memang han jeuet geulakèe keu ureueng, tageumubloe. Meunyoe ureueng inong lakèe keu ureueng, maté awak meukat. Ureueng agam nyang mubloe meunoe, nyan padit ureueng phon saboh ikat, 2000, lhèe boh ikat, 5000, dua boh ikat, 4000, oh, cok pèng 4, 5000, lhèe boh ikat. Nyan ureueng agam mubloe. Nyan ureueng agam meukat, meunyoe janda muda meukat, 10.000 hana payah balek. Ureueng agam meukat, ureueng agam mubloe. Meunyoe ureueng inong mubloe, ilôn ka lheueh ganjai sigoe ngon awak inong. Di daerah Lhok, lôn jak ju ngon jih u pasai. Itanyong jih, "Dek, nyan peue ka neubloe?" "Na bloe ureueng phon, Bang." "Oh, ci tanyong. Ureueng phon padit saboh ikat?" "2000." "Dua boh ikat 2000 jeuet?" Kiban cara talakèe dua boh ikat 2000, dua boh, saboh ikat mantong 2000. Jeuet lakèe, dua boh ikat 2000 jeuet. Maté awak meukat. Maka aneuk miet nyoe ladôm watèe geuyue lé mak ai, han item jak. Sép trép item. "Nyak, kajak bloe minyeuk siat." "Alah mak, bak sabé-sabé bak tanyoe geuyue." "Kajak bloe minyeuk siat, keuneuk crôh eungkôt keu ayah keuh." "Alah mak, sabé-sabé bak tanyoe geuyue." "Kajak ju siat." "Alah mak, jak droeneuh mantong." "Kajak ju keudeh siat, keuneuk crôh eungkôt ayah, kalau kupajoh bu." Nyan barô ijak. Pakon han item jak? Karena pèng balek geulakèe pulang. 2000 leubeh pèng, toh pèng balek. "Mak, kon koh jak." "Peue koh jak, bunoe beungoh ka lheueh kujok." Nyang kalon ureueng inong. Maka sidroe keuh meunyoe peugah ureueng inong nyoe rayeuk that peurasaan, rayeuk that peurasaan, han geupatéh, rata-rata ureueng inong nyan cit hana peurasaan. Pih ka ureueng inong inoe. Ureueng inong gampông lôn ideh. Tapi ka geujak keunoe. Hana, ilôn hana meunan. Ilôn meunyoe lôn dakwah meunan Teungku. Watèe lôn dakwah inoe kupeugah keudeh. Watèe lôn dakwah ideh hana lôn peugah keunoe bak droeneuh. Neukalon, meunyoe ayah hai, nyoe ayah hai, nyan meunyoe ayah yue bloe, hana payah geuyue, jak lakèe bloe keudroe. "Ayah, kujak bloe rukok." "Oh, jeuet kajak bloe, toh pèng yah?" Pakon item, pèng balek keu jih. Meunyoe geujok 100.000, ka ayah leubeh, ka mandum baju keu jih. Nyan ureueng agam, ureueng agam mubloe. Meunyoe seandainya tanyoe-tanyoe agam jak mubloe pasai, leubeh hemat biaya rumoh tangga. Meunyoe biasa sibuleuen habéh 3 juta, karena lakoe jak mubloe paléng habéh, paléng teuga 2 juta habéh. Tapi meunyoe ureueng inong, han sép 3 juta. Hana patéh. Sigoe-goe kon? Ci neuyue jak peurumoh. Patôt tayue jak suami, teulakoe nibak mi neuyue jak u pasai. Karena mata tanyoe beda, mata ureueng agam ngon mata ureueng inong. Neu-eu keunoe pat beda. Pakon Nabi, nyoe lôn peugah, pakon Nabi geujak beulanja u pasai keudroe geuh. Mata ureueng agam saboh fokus. Mata ureueng inong le fokus. Mata ureueng agam meunyoe geudong lagèe lôn dong, keudeh geu-eu ukeue, keudeh sagai deuh. Nyoe keudeh han deuh. Keudeh sagai deuh. Geu-eu meunoe, keudeh deuh. Geu-eu meudeh, keudeh deuh. Geu-eu meunoe, keunoe deuh. Nyan mata ureueng agam. Pi mata ureueng inong kon lagèe nyan. Mata ureueng inong meunyoe geudong meunoe, kon keudeh mantong deuh, keunoe-keunoe pih deuh. Keunoe uneuen deuh, u wie keunoe deuh, nyoe deuh mandum daerah nyoe. Pi tanyoe agam teuh tadong meunoe keudeh sagai deuh, tanda ureueng agam saboh fokus. Han patéh, mi singoh beungoh teh ureueng agam. Bang, neujak u pasai siat neujak bloe bawang mirah beuh. Nyang geujak ju pasai, meunyoe pasai rayeuk peulom daerah Banda ideh. Nyan geutamong ju lam pasai, geutamong ju mandum geulewat peue-peue nyang na lewat mandum. Sampai trok bawang meukat, bawang mirah. Kaboh bawang mirah 10 ribèe. Geucok bawang mirah 10 ribèe, geupuwoe u rumoh, geujok keu peurumoh, "Dek, nyoe pat bawang mirah." Geujaweueb peurumoh geuh, "Bang, bawang mirah sagai neubloe." "Hai bunoe nyang kayue bloe bawang mirah. Bawang mirah nyang kubloe." Ci neuyue ureueng inong, "Dek, kajak u pasai kabloe bawang mirah beuh." Nyang geucok Honda geuparkir ju sampéng pasai, geutamong ju dalam, baru kalon rok barô, nyan pih bloe. Kalon jilbab barô, jilbab barô pih bloe. Tamong u dalam baru kalon Tupperware, nyan pih bloe. Kalon blah radeh, kalon na rice cooker, rice cooker pih bloe. Tamong keudeh u dalam kalon na boh kuyun, boh kuyun pih bloe. Kalon blah radeh boh putek, boh putek pih bloe. Kalon blah radeh, kalon boh u, boh u pih bloe. Mandum geubloe. Nyang tuwoe geubloe bawang mirah. Teutroh rumoh tatanyong, "Dek, bawang mirah pat?" "Oh, man, Bang, laén kan mandum na kubloe, bawang mirah tuwoe kubloe." Nyan kalon. Maka lakèe meu'ah. Hai, nyoe neujak keudeh u Pasai Aceh Banda. Ileumèe nyoe keunoe. Pakon luweue dalam ureueng agam, saboh kotak lhèe boh. Pakon ata ureueng inong igantung? Pakon hana iboh lam kotak? Pakon ata tanyoe agam, saboh kotak lhèe boh iboh? Pakon hana iboh saboh? Sabab ureueng agam meunyoe saboh kotak iboh saboh, saboh sagai geubloe. Nyan ureueng agam. Geubloe ju saboh, geupakèk ju malam nyoe. Meunyoe kuto singoh, geubalek. Saboh. Man pakon iboh lhèe boh, mangat sigoe bloe. Karena ureueng agam saboh fokus bak u keudeh. Bang kalon lhèe, geubloe ju saboh kotak. Lhèe boh ka abéh. Ureueng inong pakon gantung. Karena ureueng inong watèe geudong meunoe, kon keunoe mantong deuh, keunoe-keunoe deuh. Sehingga ureueng inong na potensi kon lhèe boh geubloe, leubeh dari lhèe boh. Meunyoe kon singoh beungoh kujak rumoh droeneuh. Ku-eu lam lemari. Soe leubeh le? Atra ureueng agam pane na, tanyoe meunyoe na limong-limong boh sapo sagai. Ureueng inong mandum sét jai atra ureueng inong. Nyoe tabuka lemari dua boh pintoe, hap tabuka. Nyoe nyang kotak nyoe sapo bajèe? Bajèe peurumoh. Iyup peurumoh. Iyup nyoe peurumoh. Inoe peurumoh. Inoe peurumoh. Ateueh dara noe peurumoh, inoe peurumoh, inoe peurumoh, inoe atra peurumoh, inoe atra peurumoh. Buka lemari saboh teuk dua boh pintoe, hap tabuka. Na aneuk keudua boh. Oh, atra aneuk. Iyup atra aneuk. Peurumoh. Atra peurumoh. Atra peurumoh, atra peurumoh, atra peurumoh, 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 peurumoh. Atra lakoe pat lam kardôh sampéng lemari. "Dek, lôn keuneuk jak u kantô siat ka geusok." "Ho bajèe lôn?" "Bèk lé bang, kugeusok." Barô geusok bajèe tanyoe. Maka ureueng agam hana, tanyoe agam paleng na luweue nyang keu pula luweue-luweue dalam nyang na. Ya Allah. Ayat geubaca aju pih meutot-tot. Bismillahirrahmanirrahim. Ilikot ureueng peue hantu, ya Allah. Al-Qari'ah. Ureueng peue hantu. Mal Qari'ah. Ureueng peue hantu. Wa ma adraka mal Qari'ah. Hantu peue ureueng. Hai geupike lé Teungku Imum nyan habéh geubaca Al-Qari'ah. Payah kali ah nyang kan beuo ya. Tapi habéh geubaca, ya geumeutot-tot geurukuk aju. Allahu Akbar. Cara Teungku Imum nyan keuneuk pastikan nyan likot ureueng peue hantu. Jadi geukeureuléng bacut, hanjeuet geukalon langsong, meunyoe geukalon langsong kan bateue seumayang. Le that rayeuk geurakan. Geukeureuléng di bacut, bacut geukeureuléng sira geukheun, "Subhana rabbiyal azimi." Geukeureuléng han deuh. Boh pane deuh paih likot idong. Lam ku imum latée, "Beutôi hantu, ya Allah." Geukalon blah wie sigoe teuk keuneuk pastikan han deuh cit, "Ya Allah, beutôi hantu ka meuramah lôn suboh nyoe, ya Allah. Meulasah manyang, ya Allah, tujoh neuk rinyun, ya Allah, meunyoe kugrob rot jeundela nyan kon jih mantong jeuet keu hantu, droe-droe ku jeuet keu hantu, ya Allah. Maté ku, ya Allah, kujak cit lé. Soe bah likot ureuëng peue hantu, ya Allah. Hantu peue ureuëng, ya Allah." Hai geupike lé Teungku Imum nyan, pikeran ka goyang gayée, geujak geurukuk bacut-bacut, geurukuk bacut, carông Teungku Imum nyan, geurukuk bacut-bacut, bacut-bacut, geurukuk bacut-bacut, bacut. Geuneuk pastikan likot ureuëng peue hantu. Geurukuk bacut-bacut, bacut-bacut. Meugeusilak di jakrong. "Oh, kah ka Daud? Kah ka peubuet keunoe meulasah, ha? Keu api meukanja keunoe meulasah, ha? Hai, keu api meukanja keunoe meulasah?" "Kon, Teungku, kon, lôn keuneuk taubat, Teungku, hai nyang beutôi ka peugah. Nyoe meulasah teumpat ureuëng ibadat, meulasah teumpat suci. Bék keu api meukanja keunoe meulasah, bék keu aba narkoba keunoe meulasah, bék keu maén game nyang hana-hana kon-kon keunoe meulasah, bék keu peugah nyang kon-kon keunoe meulasah, bék keu peukuto meulasah. Nyoe teumpat ibadah, teumpat ureuëng musyawarah meulasah nyoe. Bék keu peugah nyang galak-galak adoe keu meulasah nyoe." "Kon, Teungku, ilôn keuneuk taubat, Teungku, keuneuk taubat." "Nyang beutôi ka peugah." "Beutôi, Teungku, ilôn keuneuk taubat, Teungku. Cukôp hawa keuneuk seumayang suboh, Teungku, cukôp hawa keuneuk seumayang suboh." "Hai, meunyoe beutôi keuneuk seumayang suboh, kutanyong bak kah. Seumayang suboh padum rakaat?" Ijaweueb, "Lhée rakaat, Teungku." Jaweueb lé Teungku nyan, "Meunyoe lhée rakaat nyan pat pintoe meulasah ka teubiet, kajak woe keudeh lé. Jak woe ju." Iwoe ju sidroe. Trok bak jalan meurumpok ngon saboh leumbôi jeuet ngon jih. Itanyong lé jih, "Ho keuneuk jak kah?" "Keuneuk jak u meulasah, keuneuk seumayang suboh." "Hai, sigohlom tanyong lé Teungku Imum, kutanyong ilôn ilée. Seumayang suboh padum rakaat?" "Dua rakaat." "Hai, kajak woe keudeh. Kée nyang lhée rakaat mantong geuyue woe, peue lom kah dua rakaat." Nyan ban bangai ureuëng meunyoe hana beuet, Teungku. Nyan ban bangai ureuëng. "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Sibarang kasoe nyang tempuh jalan untuk mita iéleumé agama, geupeumudah lé Allah tamong nyang tamong syeuruga ka ureuëng bangai, nyang tamong syeuruga ureuëng malém, ureuëng carông, ureuëng hayeue tamong syeuruga. Ureuëng nyang na beuet tamong syeuruga. Pakon? Ureuëng nyang na beuet seumayang geubeutôi. Puasa geubeutôi, jakeuet geubeutôi, geujak umrah beutôi, geujak haji beutôi. Pakon? Na iéleumé. Hai, nyoe meuseujid na beuet malam Jumat, nyoe pakon? Na beuet hana inoe malam Jumat? Na neujak. I meulasah na beuet, i dayah na beuet, i musala na beuet malam Jumat. Nyan teumpat tapeugleh supaya geutueng amai lé Allah. Lakée meu'ah Teungku, nyoe bacut mantong lôn peugah. Na ureuëng, na ureuëng tui seumayang mantong beureumasalah. Nyan padé. Na ureuëng watée geutui seumayang meumuka hana geuturi, muka hana geuturi. Hana geujak beuet. Padahai kitab ubit mantong tabeuet, Sabilal Muhtadin, cilap Sabilal Muhtadin. Toh nyang geukheun wajah. Na ureuëng tui seumayang blah rot deh, mahasiswa i darat ideh. Meunoe tui seumayang, ha? Icok ié lam kulah. Nyang meunoe tui seumayang. Han sah, salah wajah. Hana meuri wajah. Hai mi, droeneuh pileue salah. Toh nyang geukheun wajah. Nyang geukheun wajah lam kitab, eu keunoe. Eunteuk meunyoe peureulée brat lam muphom, tanyong bak gurée. Nyang geukheun wajah, mulai phon bak timoh ôk. Ha, bak timoh ôk phon bagian ateueh. Keumudian keueng tanyoe miyueb. Keumudian punyueng tanyoe, paku tanyoe nyan labang, ya labang bak punyueng nyoe. Kok punyueng wie, punyueng uneuen. Nyoe nyang geukheun wajah, toh geukheun wajah, mulai phon timoh ôk, bak phon timoh ôk ateueh, keumudian paku teulinga kanan, keumudian keueng tanyoe, keumudian paku teulinga kiri, keumudian ateueh lom. Nyang keu nyoe wajah, nyang bée wajah. Nyan wajah. Nyan neukalon wajah. Ladôm ureuëng. Han sah. Hai, bibi tanyoe, bibi, hai. Hai mi, bibi nyang bak neuboh lipstik droeneuh keunan. Lip, keunan geuboh lip ureuëng inong. Geuboh lip. Ureuëng inong boh lip iyup mantong, inong bibi iyup mantong boh nyan. Ah, inoe mantong, inoe mantong. Iya teuh hana payah boh. Iya teuh tinggai peugah meunoe sagai. Nyoe bibi mirah nyoe, bibi mirah Teungku. Tanyoe ya itam ladôm bibi, dilakée meu'ah sesuai dengan warna adalah. Nyan nyang, nyoe wajah nyoe bibi tanyoe, nyoe wajah. Maka jih watée tui seumayang han geubi gampet bibi, han geubi meunoe. Han keunong ie. Kulét mata tanyoe nyang ateueh, kulét mata tanyoe nyang ateueh, nyoe wajah. Watée tatui seumayang beukeunong, meuhan keunong. Hai tamong ié, han sah, han sempurna. Maka jih bék brat that tapét watée tateupeue seumayang tarah muka. Watée rah muka bék brat that pét, pét mata, meunoe pét. Watée tapét mata brat that, kulét mata tanyoe krot, meunyoe krot hai tamong ié. Ulôn tanyoe tuha na tapét pih krot. Uri, ladôm. Uri inong, uri agam ladôm. Rah aki meunoe hai lam kulah. Ucok ié lam kulah rah aki meunoe. Nyan meunyoe meunoe neurah aki sampoe uroe kiamat droen seumayang hana jeulaih. Nyang meunoe. Aki tanyoe dua macam. Na ladôm model aneuk aki ureuëng keumang lagée bada gampông lôn. Ladôm rapat lagée bada gampông droeneuh. Ureuëng meunyoe rapat aki nyoe geuyue lam agama, geuyue cok aneuk jaroe, geuyue culok lam aneuk aki nyan mangat itamong ié. Pakon? Kareuna rhah aki salah saboh daripada rukon anggota udhu. Anggota udhu nyang wajéb tarhah. Tapi ladôm ureuëng hana geuteupeue. Hana adab ngon Tuhan. Nyan barô nyan tapeugah teungku. Ureuëng jak umrah, droe-droe nyang jak umrah, droe nyang ka lheueh jak haji na neukalon. Ureuëng hana iéleumé geujak umrah. Watée troh keudeh u Madinah hana geuseumayang. Troh Madinah hana seumayang Masjidil Haram, hana seumayang Masjid Nabawi. Troh Makkah hana seumayang Masjidil Haram. Pat seumayang? Ateueh kasô. Lam hotel. Tatanyong, "Hai Teungku, hana seumayang bak Masjid Nabawi keudeh pahala cukôp rayeuk?" Ramé that ureuëng. Hai deh cit ramé sabe. Tajak uroe na ureuëng, malam na ureuëng, seupôt na ureuëng, poh 2 malam na ureuëng, poh 3 malam na ureuëng, poh 5 malam na ureuëng. Ui, meuseujid tanyoe. Meugreb that ureuëng. Hai kai meuseujid nyoe, meuseujid tanyoe, meuseujid Aceh. Hana ureuëng, meugreb that ureuëng, igab sabe na ureuëng. Neukalon meulasah, ladôm meulasah-meulasah gampông gob, meuseujid-meuseujid gampông gob, cit meupageue tan. Meupintoe tan ladôm. Pakon? Mangat jeuet tajak bajai-jai galak tu. Uroe nyoe jeuet tajak, singoh jeuet tajak, malam jeuet tajak, uroe jeuet tajak, seupôt jeuet tajak. Keupeue? Nyan tanda mulia. Mulia that-that ureuëng meunyoe udeb lam beuet. Maka droeneuh peusan lôn, nyang muda-muda jak beuet. Tanyoe-tanyoe tuha jak beuet. Umi-umi jak beuet, aneuk-aneuk miet jak jok beuet. Pakon? Mangat geutueng ibadat lé Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Ladôm ureuëng hana beutôi ibadat. Tapi meunyoe neujak keunoe meulasah, hai, neujak keunoe meuseujid, peulom imum lagak-lagak, "Oh ya Rahman ya Rahim." Meunyoe teungku imum su lagak, nyan meunyoe geudong imum, "Ya Allah," tanyoe mangat ilikot peulom seumayang taraweh sigoe-goe meunyoe ramé ureuëng, "Oh ya Rahman." Iji ureuëng meunyoe lagak su takbiratul ihram mantong ka lagak. Allahu Akbar. Lagak su. Baca Fatihah lagak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Mangat keudeh teudeungoe. Ungoe lagak su. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ureuëng ilikot ramé-ramé geuseuôt, "Amin." Mangat. Pakon mangat seumayang? Kareuna na irama. Iji meunyoe na irama cit mangat. Meunyoe hana irama, hai dah seumayang. Teungku imum, seumayang Maghrib, hana irama. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ilikot. Amin. Hana goe, hai dah seumayang. Tapi ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Seumangat keudeh. Dak kheun amin waladdallin pih paih. Ladôm nyoe ureuëng tuha dai mum beuôk waladdallin, nyoe beuôk waladdallin, amin ubit cit. Meuseu waladdallin beuôk waladdallin. Ilikot. Amin. Karena amin pengaruh waladdallin. Paih waladdallin, paih amin. Hana paih waladdallin, hana paih amin. Raya waladdallin, raya waladdallin, raya amin. Waladdallin. Amin. Hantom, na tom pernah neudeungoe ureuëng waladdallin ubit. Tapi amin rayeuk na? Hana. Waladdallin ureuëng tuha. Waladdallin. Geujaweueb lé ureuëng, "Amin." Na? Hana, ijakrong teungku teusuet hai, teukeujot. Hana. Maka jih ureuëng gagap hanjeuet dai imum. Hai, ureuëng gagap hanjeuet dai imum. Tanyoe-tanyoe nyang faseh baca Quran, han sah taikot ureuëng imum gagap, han sah. Pakon? Tanyoe faseh. Meunyoe faseh, imum beufaseh. Bék sampai imum-imum gagap tapeuduek keu imum tanyoe. Keu ureuëng dai imum ikeue tanyoe. Gagap. Jeuet ureuëng imum gagap, tapi syarat makmum beugagap. Nyan meunyoe imum gagap, makmum gagap, masyarakat mandum gagap, nan gampông lam gagap. Jeuet, hana masalah. Gagap mandum. Tapi meunyoe tanyoe taseumayang ikeue ureuëng gagap, maté taseumayang. Seumayang Isya poh 8 malam, poh 12 malam ulôn tée lheueh. Takbiratul ihram mantong gagap. Hai ureuëng gagap. Allah, Allahu Akbar. Fatihah geubaca, gagap. Bis, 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 bis. Ijaweueb lé aneuk manyak bangai likot, "Biskuat." Padahai keuneuk kheun bismillah. Nyang parah lom waladdallin, meunyoe gagap waladdallin, amin pasti gagap. Wa, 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 la, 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 dha, dha, lin. Ilikot. Ha, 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 min. Gagap engko. Ureuëng co. Ureuëng co nyan dai imum. Bék ureuëng co taculok keu imum nyoe. Ureuëng co jeuet dai imum, main putra fungsi, hana fungsi ureuëng co. Oh, rayeuk that fungsi ureuëng co. Rayeuk that fungsi ureuëng co lam gampông. Di gampông lôn ideh na ureuëng co, fungsi dua boh. Fungsi phon meunyoe na demo bak geuhnyan yue peugah haba. Insya Allah hai droe polisi. Bak ureuëng co yue peugah haba. Meuseu malam nyoe tayue demo bak ureuëng co, tayue demo Prabowo meuseu. Tayue ék ju awak ureuëng co wateuh. Ha, ék droeneuh wateuh. Demo, tademo Prabowo. Tanyoe likot deungon Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gobnyan peugah haba, hai droe polisi. Na polisi lhèe droe rot deh, lhèe droe rot noe jaga. Ayo peugah haba dah, ya. Lagèe nyan geupeugah haba, ék droe polisi. Iman cara ini drop. Meunyoe batat that polisi hôi. "Hei, sini kamu, turun, turun, turun. Turun ke sini, turun ke sini. Tadi ngomong apa? Ngomong apa tadi? Ngomong apa tadi?" Ngomong yang jelas, yang jelas ngomong. Ikheun bak ngon ni bak polisi nyan, teuh awoe yak pungo teuh tanyoe gara-gara jih. Hai droe, wartawan, wartawan pih hai tuléh. Hai teupeu tuléh. Meunyoe tuléh, co singoh bahasa koran. Ibaca lé ureuëng Lampuyang mandum, co ureuëng Lampuyang mandum. Pakon han jeuet. Man putra cit fungsi keudua ureuëng co. Ureuëng co fungsi keudua kan, meunyoe na bantuan meulasah sigoe-goe pengumuman bak gobnyan yue. Insya Allah trok bak ureuëng klo troh. Ya, neupeugah teungku keunoe neujak lé. Neubi pengumuman siat meulasah kon. Singoh beungoh neuyue jak keunoe meulasah poh 7, yak cok breueh dua boh sak sapo. Bak ureuëng co neuyue. Geujak ju ureuëng co geujak peugah. Allah! Kau ada dulu harga Allah, ya, ya Allah, ya Allah, ya, ya Allah, ya, ha, ha, ha. Ah, iya. Nyan tanyoe ka hana jiteupeue, hana jiteupeue ka? Tapi ureuëng klo geuteupeue. Poh 7 yue jak, poh 6 ka meutipék na. Tanyong lé panitia, "Ah, peue acara droeneuh teungku awai that droeneuh? Ah, poh 6." "Hai peue, peue acara ka yue cok bantuan, breueh dua boh sak sapo." Soe peugah? Hai peue soe peugah beuklam pengumuman ngon that raya. Trang pengumuman, trang pengumuman lagèe nyan. Su azan, su azan. Tiep uroe geubang lé teungku, mik-mik karab beureutoh, tawa ék cicém peunoh kai dalam, rungguek-rungguek karab beureutoh, urat-urat takue karab putôh. Hantom deuh rumoh gobnyan meusigoe. Dan hana jak maghrib, hana deuh su bang. Peue hana ureuëng bang lé meuseujid. Ka hana ureuëng bang, peue ka meujamok? Kan iman ka meujamok. Iman gobnyan ka meujamok. Watèe iman ka meujamok, rupa jih akai-akai meujamok. Maka ukeue adak tapiléh peumimpin, bèk nyang meujamok tapiléh. Tapiléh peumimpén-peumimpén nyang a'lamuhum, nyang carông. Meunan nyang carông piléh peumimpén, lagée tapiléh keu imum, a'lamuhum, nyang paleng carông. Soe tapiléh imum tanyoe lam gampông, nyang paleng carông tapiléh. Teungku, carông peue? Meunyoe yue seumayang, berarti carông seumayang, bék sampai teungku imum hana meukeuturi pih. Toh rukon kalbi, toh rukon fi'li, toh rukon kalbi, hana keuturi. Toh kalbi, toh fi'li, hana keuturi. Toh qauli, hana keuturi. Toh nyang bateue seumayang, hana keuteupeue. Sehingga saboh uroe keudai imum, ta keudai imum geutôh-geutôt deungon seumayang. Hana geuminah-minah sampai saleuem. Geutanyong lé jamaah, "Hai, teungku, droeneuh meunoe ka lheueh geutôh-geutôt, pakon hana minah?" Beuôk iteubiet. Adak beuôk pih bateue. Teungku, su jih falus. Adak falus pih bateue. Sabab ladôm beuôk iteubiet. Nyan hana iéleumé, Teungku. Man soe tapiléh peumimpén, a'lamuhum, nyang paleng carông. Ureuëng nyang paleng carông piléh keu peumimpén. Bék deh ureuëng-ureuëng bangai tapiléh peumimpén. Aceh nyoe Teungku kaya luar biasa kaya. Ka lheueh neurasa keudroe Pulo Aceh nyoe. Kiban kaya Aceh. Eungkot-eungkot nyang na di perairan Pulo Aceh meunurot peunelitian leubeh meuhai, leubeh le protein daripada eungkot-eungkot nyang na di perairan Malaysia, Thailand Selatan. Bék neupike peue droeneuh. Ai, anggaran Aceh 2 thon 3 thon ka u likot 17 triliun APBN Aceh. 17 triliun. Baroesa dikeutok palée nyan padum? 11 triliun. 11 triliun péng. Kaya Aceh nyoe, peureulée méuh, hai méuh. Nyoe neujak droeneuh daerah Tangse keudeh, neutamong keudeh u dalam Jalan Geumpang. Nyan daerah Geumpang nyan ureuëng teuduek-duek. Geupeugét gubok-gubok ngon tenda lagée nyan warna ijo. Geupeugét gubok, peubuet geuinan, geujak kueh méuh. Geukueh méuh buet. Na kaya, gasien. Kueh méuh mantong gasien, pulang kueh, kueh parek. Leubeh gasien lom. Kaya Aceh nyoe peureulée meunyoe. Mik neupeurayeuk baju teuk. Peureulée meunyoe, jak keudeh. Ho jak, u Aceh Timu keudeh. I Aceh Timu Teungku thon nyang ka u likot beureutoh, beureutoh, beureutoh minyeuk maté ureuëng ubé na. Ya, i Lhokseumawe, i Lhokseumawe deh. Na rôn jameun. Na sean. Sampai sidroe aneuk agam ikheun bak cewek, "Meunyoe gata jeuet keu judo lôn, PT Arun lôn jok keu gata tamah lom. PT ASEAN bandua nyan lôn jok keu gata." PT Arun jak jok keu cewek, sangka PT Arun ma jih nyan. Nyan ban seumangat kaya Aceh. Eungkot dum tanyoe i Aceh, tapi pakon geukheun lé ureuëng Aceh, "Bu beuleuleue, eungkot beucut-cut." Salah. Kon bu beuleuleue, eungkot beuleuleue. Kareuna le eungkot di tanyoe, meuleu teuk tapajoh bu. Watée le tapajoh bu, ka keunong diabetes. Nyang meudeh kon bu beuleuleue eungkot beucut-cut, tapi eungkot beuleuleue, bu beucut-cut. Nyan nyang beutôi. Iladôm ureuëng pane na geubi keu aneuk kon eungkot. Eungkot geubi pih eungkot masén. Eungkot masén klo aneuk miet. Beungoh eungkot masén, cok uroe eungkot masén, malam eungkot masén, nyan efek peue? Klo aneuk miet. Klo. Nyan meunyoe meu'en bola klo prit. Di wasiet prit. Han deungoe jih. Eungkot masén sabe pajoh. Pat Susi Pujiastuti peue peugah, ureuëng meunyoe peureulée calon eungkot beuleueh pajoh. Peue lom daerah droeneuh eungkot dum. Protein le. Pakon tanyoe lawét nyoe ka abéh bangai dum. Eungkot hana tapajoh lé, dum tapeubloe keu gob. Keudroe hana tapajoh eungkot. Eungkot masén tapajoh klo aneuk miet, droe-droe teuklo, peurumoh teuklo. Di rumoh dah tapeugah haba hana deuh, payah peugét bahasa isyarat. Wan klo mandum. Nyan neukalon, masya Allah. Woe keudeh bak sot, lôn neuk peugah bunoe Nabi hana seumeungeup. Karena seumeungeup nyan dari syaitan. Hai, nyoe ka rab poh deungon 12 lé kiban. Poh padum biasa piôh dakwah inoe? Ha? Kon bék enteuk meunoe ka teulat that hana ka? Poh padum biasa piôh inoe? Poh 2. Poh 2 piôh inoe. Poh 2 dakwah inoe piôh. Brat buet geuh inoe. Bukon lé ureuëng mangat dakwah nyan geuh. Brat badan lôn 80 kilo. Itheun lé dua krek aki lôn. Ka lôn peugah haba sijeuem teungoh leubeh. Tatanyong bak ureuëng, "Poh padum piôh dakwah?" "Poh 2, Teungku." Nyang keu nyan ureuëng deungoe dakwah nyang peugah Teungku peugah maté. Teungoh beungoh tanyong lé ngon kiban dakwah beuklam lagak that-that, lagak that-that, lagak that-that, dakwah beuklam lagak that-that. Padum trép beuraba sampai poh 2 baru geupiôh. Ho teungku, ka maté na lé. Iroe ku han kutem meunan-meunan. Bèk sampai tawoe Pulo Aceh meuninggai teuh. Ha, nyang lôn neuk peugah teungku hadirin, meunyoe ék neudeungoe sampai poh 3 pih jeuet ilôn. Ka? Oh, deungoe beugöt. Bèk uteuk. Nyang lôn neuk peugah peue? Nabi hantom seumeungeut. Binatang kleuet hantom jiplueng jimeuteumong ngon Saidina, lalat jamok pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Hai, tuboh Nabi hantom idong jamok ka lagèe tanyoe lalè abah tilok. Bak tuboh Nabi hantom idong lalat mi, ka lagèe tanyoe neukalon lalè idong di tamong. Binatang kleuet hantom jiplueng, saboh uroe Nabi teungoh geuduek sallallahu alaihi wasallam bak saboh teumpat. Tiba-tiba troh serigala, serigala. Salah saboh binatang paleng bahaya, salah saboh binatang paleng bahaya di padang pasir, serigala. Nabi teungoh geuduek bak saboh teumpat, tiba-tiba troh serigala jiduek ikeue Nabi. Watèe duek serigala ikeue Nabi, hana ikab Nabi, hana ipeukaru Nabi, hana iganggu Nabi. Binatang kleuet seuiet ikeue Nabi. Itanyoe binatang seuiet, kleuet ih. Padum na le di tanyoe kadang peureunah itarek, itiyeub lé iték angsa. Ureueng inong ladôm rok-rok geuteusuet itarek lé iték angsa. Pakon? Iték angsa nyoe binatang seuiet, tapi keu tanyoe kleuet, ikalon tanyoe lagèe kalon musoh mai. Nyan ban brok akai tanyoe. Na asèe, asèe lewat, bau ateueh. Trok aneuk batèe asèe, bau ateueh. Asèe, padahai asèe jak keudroe. Ladôm asèe cit iduek keudroe asèe meunan. Nyoe lakèe meu'ah nyang duek-duek kon peugah keudroe neu asèe. Asèe teungoh iduek meunan lidah u luwa, lidah u luwa. Cok aneuk batèe cum lé tacruk. Cum lé tacruk. Lé tanyong keupeue ka cruk asèe. Ingé jèk lôn. Pane taingé jèk, asèe nyan memang meunan sifeuet jih. Troe lidah u luwa, teungoh deuk pih lidah u luwa. Asèe. Maka asèe watèe takalon, buet, iplueng asèe, asèe ikalon tanyoe hana jadèh lewat. Meuseu asèe neulewat keudeh. Watèe ikalon tanyoe iriwang lom keudeh, bak sot. Tanyong lé ngon, keupeue ka riwang? Na asèe raya lom lam reudeh bai. Sakét até geutanyoe. Tapi Nabi hana lagèe nyan. Binatang kleuet seuiet ikeue Nabi mi. Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wa la yura dhilluhu fi syamsi dzu fatani." Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet dua mata. Nabi na teungeut, Nabi na geuéh, tapi Nabi watèe geuéh, mata sagai nyang teupet, até Allah, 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 até Allah, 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 mata sagai teungeut. Pi tanyoe watèe taéh kiban, mata teungeut, até teungeut, bom meureutôh hana tathèe. Ilôn na peureunah jameun lôn deungoe kisah tsunami. Ureueng ka iék tsunami, ié ka bak saboh rumoh, kaso ka ipeuék lé ié tsunami. Hana jaga keuh. Nyan na lôn deungoe kisah meunan. Hana jaga keuh, kiban teungeut geuh. Ladôm geumpa bumi, ka lheueh geumpa pampum, u peuratah ka lheueh tulèe ka hana jaga. Dai jaga beulang kubu baru jaga. Geutanyong lé malaikat, "Ma rabbuka?" Geujaweueb lom, "Oh, bèk mama that droeneuh inoe." Padahai deungon, "Ma rabbuka?" Soe Tuhan droeneuh? "Oh, bèk mama that droeneuh inoe." Nyan ban tanyoe. Nyan tanda bahwa teungeut tanyoe beda ngon teungeut Nabi. "Wa la yura dhilluhu fi syamsi dzu fatani." Nabi hana bayang teungku. Hai, lôn na bayang. Tenda nyoe na bayang, panggong na bayang, meja na bayang, droeneuh mandum na bayang, tiang na bayang, sound nyoe na bayang, mandum na bayang. Tapi Nabi hana bayang. Pakon? Karena salah saboh daripada keulebihan Nabi, Nabi nyoe lagèe cahaya, maka takheun tanyoe sabe, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri." Nabi lagèe mata uroe. Mata uroe nyoe na cahaya, cahaya nyan hana bayang, hana beubayang cahaya. Nabi pih hana bayang, tanda Nabi ureueng mulia. Hana bayang Nabi. Toh lom, "Qad fauqat alata qauman iza jalasu indal wiladati sifya zambi mukhtatani." Oh, watèe neuduek lam kawan le manyang bahô di Maulana. Nabi sallallahu alaihi wasallam watèe geuduek saja ureueng panyang, hana hi ét. Nabi watèe geuduek saja ureueng ét-ét, hana hi panyang. Meuwibawa Nabi, tuha Nabi, karismatik Nabi. Maka ureueng tuha i Aceh geubagi peuet. Ureueng tuha. Na geupoh nan tuha, tuha ulée. Toh tuha ulée ureuëng malém. La ulée kitab, nyan tuha walaupun umu 30 tapi ka tuha. Pakon tuha, tuha ulée. Na ladôm ureuëng tuha, tuha pangkai, toh tuha pangkai. Tuha pangkai nyan teungku ureuëng nyang kaya lam gampông, tapi hareuta geujok bak jalan agama, nyan kheun tuha pangkai. Na ureuëng nyang keupeuet, tuha bulée. Toh tuha bulée, ureuëng karismatik lam gampông. Nyoe geujak lé, nyoe na ureuëng pake lewat ganyah na jadeh pake. Yoi, hai bèk pake teungku deungoe lewat. Nyan ganyah tuha bulée geukheun. Walaupun ureuëng mantong muda, tapi bulée ka tuha. Tuha bulée. Na ureuëng tuha, tuha bijéh. Aneuëk teungku tuha, aneuëk abu tuha, aneuëk gurée tuha, putra tuha, bijéh tuha. Nyang parah, tuha seudée. Nyang ngeuri lom, tuha asée. Lalée-lalée geutanyoe lalée hanjan tathée siat ka tuha. Putéh deungon ôk janggot ngon misée, hantom tacom bée tika musala. Lalée-lalée geutanyoe lalée hanjan tathée siat ka mala, putéh deungon ôk janggot ngon misée. Lagée asée trok an tuha. Na beungéh takheun meunan. Peue beungéh kon keudroe nakheun. Nyang kab capli keueueng nyang mumé madeueng. Nyang kab capli keuang dia, nyang mumé madang dia. Kon mandum ureuëng tapeugah sigoe-goe keunong lôn, sigoe-goe keunong droe, sigoe-goe mandum teukeunong. Pakon? Kareuna nyang tapeugah agama Allah. Yoh wiladah tan meuligan ka lheueh khatan yoh masa na. Lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam beda ngon lahé tanyoe. Geupeugét lam kitab Nihayatuz Zain, teubaca keudroe, halaman 12. Kiban lahé Nabi, lahé Nabi beda ngon lahé tanyoe. Lahé tanyoe lewat rahim mak teuh, lahé tanyoe lewat keumaluan mak teuh. Tapi lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam kon lagée nyan. Geupeugét lam kitab Nihayatuz Zain halaman 12, na riwayat geupeugét inan, lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam geupeugét ruhueng saboh, pat bak pruet mak Nabi, pat ruhueng nyan diyueb pusat, diyueb pusat, di ateueh keumaluan. Lewat ruhueng nyan keuh Nabi sallallahu alaihi wasallam lahé keunoe donya. Watée lahé Nabi hana darah wiladah ka lagée lahé tanyoe, ka lagée lahé aneuëk tanyoe. Watée lahé, sigoe-goe hana meuho aneuëk miet. Ho ka aneuëk miet, bukai po geutanyoe bidan. Rupa jih kon ka meulabô ngon darah. Tapi lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam hana darah wiladah. Lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam ka lheueh khatan. Ka lheueh sunat. Ka lagée lahé tanyoe umu 80 baru takhatan. Lahé Nabi, watée lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam nyang jaga soe, peuet droe ureuëng mulia, ruh-ruh ureuëng mulia. Ruh Siti Hawa, ruh Siti Sarah, ruh Siti Maryam. Na riwayat ruh Siti Asiah. Ureuëng-ureuëng nyan nyang jaga. Lahé na tanyoe, lahé tanyoe nyang jaga soe, Bidan Erni. Soe lom, Bidan Hartati. Nyan ureuëng nyan nyang jaga. Tapi lahé Nabi mulia. Watée lahé Nabi 360 boh patong lam Ka'bah anco. Watée lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, apui nyang jiseumah lé awak Majusi di nanggroe Yaman meuribée thon. Lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam maté apui nyan. Saboh krueng di Irak hana lé ié, tapi ngon wab lahé Nabi ka na ié lom sampoe inoe hat uroe. Lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, pasukan Abrahah ijak ngon pasukan gajah, ineuk peuanco Ka'bah Baitullah, geukirém lé Allah tairan ababil. Lam tafsir Ibnu Katsir geupeugét, tairan ababil nyan cicém nyang beubondong-ombondong, lagée cicém ujeuen-ujeuen nyoe kheun tanyoe. Iba lhée aneuëk-aneuëk batée, sineuk jireugam ngon aki wie, sineuk jireugam ngon aki unun, sineuk jiceupet ngon babah, jitiek ateueh Raja Abrahah ngon pasukan, maté awaknyan mandum. Lagée ôn kayée jipajoh lé ulat neukheun lé Allah lam surah Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Mulia Nabi, beureukat lahé Nabi. Watée lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, ubena eungkot-eungkot lé laôt seunang, ubena cicém-cicém di udara bahagia, ubena binatang-binatang lam rimba raya seunang. Pakon? "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Watée lahé Nabi, geuneuk ba rahmat bagi seluruh sekalian alam. Lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam pajan, saboh masa nyang geupeunan deungon jahiliyah. Jahiliyah nyan kon bangai, Teungku. Oh, jahiliyah nyan kon bangai. Awak jahiliyah nyan ureuëng-ureuëng carông, Teungku, ureuëng carông. Jahiliyah nyoe peudagang-peudagang hebat. Jahiliyah. Jahiliyah seuniman-seuniman hayeue. Salah saboh keukuatan jahiliyah nyoe adalah sastrawan. Meunyoe meusyair jahiliyah luar biasa. Sampai neupeugah lé para ulama, salah saboh uslub, salah saboh mukjizat Al-Qur'an adalah gaya bahasa Qur'an. Han ék ditandingi lé sastrawan-sastrawan jahiliyah. Awak jahiliyah bék neupike hana agama, na agama jahiliyah. Bahkan lam Al-Qur'an geupeugét, meunyoe tatanyong bak awak jahiliyah, "Hai jahiliyah, man khalaqakum, soe nyang peujeuet gata?" Ijaweueb lé jahiliyah, "La yaqulunna Allah, Allah." Meunyoe tatanyong bak awak jahiliyah, "Hai jahiliyah, man khalaqas samawati wal ard, soe nyang ciptakan langét bumoe?" Ijaweueb lé jahiliyah, "Allah." Nyoe tatanyong bak awak jahiliyah, "Hai jahiliyah, man yarzuqukum, soe nyang bi raseuki keu gata?" Ijaweueb lé jahiliyah, "La yaqulunna Allah, Allah." Nyoe tatanyong bak droeneuh, "Soe nyang ciptakan droeneuh?" Soe jaweueb? Jahiliyah. Jahiliyah nyan saban lagée tanyoe ureuëng na agama. Peue salah jahiliyah? Akhlak hana. Abu Jahal nyan sigohlom geupeunan ngon Abu Jahal, lakab Abu Jahal, Abul Hakam. Peue makna Abul Hakam? Ureuëng nyang paleng bijaksana. Keuputusan-keuputusan nyan bak Abul Hakam. Tapi pakon geukheun Abu Jahal hana lé geukheun Abul Hakam ureuëng carông? Karena hana akhlak. Ureuëng watée hana akhlak, Teungku, adak beucarông that, jahiliyah nan. Ureuëng adak beumalem that, meunyoe buet teumeunak lam gampông, meunyoe buet kheun keu gob lam gampông, adak beumalem that. Nyan jahiliyah geukheun, jahiliyah modern. Jinoe ka lam media sosial saboh-saboh sapo. Aneuk-aneuk muda, Facebook na, Twitter pih na, Instagram pih na, TikTok pih na saboh-saboh sapo. Peue buet na lam TikTok? Iteumeunak. Jameun ka canggih, teknologi berkembang luar biasa, buet teumeunak, hana akhlak, nyan geukheun jahili. Awak jahiliyah nyan carông meukat, tapi dusta sulet luar biasa. Lagée ureuëng meukat kana ladôm. Nyan putra Teungku, boh langsat. Padum sikilo? 12 ribée. Na maméh? Leukiet maméh. Oh, boh sikilo. Dari boh sikilo 12 ribée tapuwoe u rumoh óh tapajoh, leukiet masam. Nyan jahiliyah. Teungoh tiap protes, "Hai bang, pucit neupeugah leukiet maméh nyoe leukiet masam ko? Ka rugoe lôn sikilo meunyoe lagée nyoe." Geujaweueb lé ureuëng meukat, "Alah hai bang hai, droeneuh sikilo rugoe, ilôn lhée boh raga teuk ipat rugoe hai. Hana lagot lom ipeungeut lé gob." Jahiliyah. Ureuëng meukat boh timon daerah kamoe ideh geuboh lam raga. Teuh geuboh lam raga tatanyong, "Hai, nyan boh timon?" "Oh, oh, boh timon Aceh, raya-raya tupat-tupat." "Raya-raya tupat-tupat, tupat-tupat mandum?" "Oh, tupat-tupat mandum." "Padum saboh raga?" "Khauri keu droeneuh cok péng 150 ribée mantong." Tapuwoe u rumoh watée kalon, i ateueh sagai boh timon tupat-tupat, iyup boh timon ceuko dum. Tiep-tiep protes, "Bang, nyoe ceuko ka pucit neupeugah tupat." "Oh, nyan kon ceuko, kon ceuko pucit, iwet bacut." Dusta nyang geukheun, nyan jahiliyah meukat. Daerah kamoe ureuëng meukat kipah Teungku, kipah meunoe, ha? Nyan ureuëng meukat kipah meunoe, imeukat. Ikheun, "Kipah, kipah, kipah, hareuga kipah 35 ribée, han reuloh-reuloh, itheun sampoe uroe kiamat." Ureuëng inong meutabu geujak bloe, sabab itheun sampoe uroe kiamat. 30 ribée hareuga. Lheueh geubloe, dua goe pot ka reuloh. Jak kheun bak awak meukat, "Hai bang, pucit neupeugah nyoe itheun sampoe uroe kiamat, ilôn dua goe pot ka reuloh ka?" Itanyong lé awak meukat, "Kiban neupot?" "Meunoe." "Oh, meunyoe meunan bagaih reuloh." "Man kiban cit tapot nyang bék reuloh?" "Neupeuduek kipah ikeue muka neuh, neupot ngon muka neuh meunoe." "Oh, meunyoe meunan, kon kipah reuloh muka, muka nyang patah hai Fatihah." Meunan kalau ureuëng. Nyan geukheun jahiliyah. Ureuëng meukat hana peulayanan bak keudè jahiliyah. Kon inoe Pulo Aceh, pat i darat ideh taneuk peugah. Taduek nan kafe, beda ya kafe nan. Hana lé Islam dum. Tapi hana peulayanan. Hana peulayanan. Tiep peusan kupi, meunyoe hana tahôi kasir awak meukat. Taduek ateueh kurusi nan bék tahôi-hôi. Mulat hai peureumeun. Hana, jahiliyah geukheun nyan. Bak menu, oh taeu bak menu, tabuka menu. Dumpeue na. Ayam penyet na. Ayam lepas na. Ayam bugil na. Ayam kalasan na. Ie dumpeue na. Sangor na. Espresso na. Makanan, mi goreng na, Mi goreng pakai telur na, telur mantong hana pakai mi goreng pih na. Bu pih na. Dumpeue na, óh tapeusan nyang na teh dingin sagai. Nyan jahiliyah. Pakon hana peulayanan, sidroe ureuëng watée geumeukat. Teungku-teungku haji meukat-meukat bak kios ladôm. Ijak aneuk miet nyang meubloe. "Teungku, teungku, na sira?" Geujaweueb, "Nyan pucit saka buta keuh." Nyan geukheun jahiliyah meukat. Hana akhlak, hana adab. Tapi Nabi udeb bak masa jahiliyah. Tapi Nabi hana jahiliyah. Tanyoe lahé nanggroe syariat. Tanyoe lahé Serambi Mekah. Akai ka meujahiliyah. Peugah sabe Serambi Mekah, Aceh Serambi Mekah, Aceh Serambi Mekah. Óh taeu Aceh Serambi mak kah. Ulée tutôp punggong deuha. Nyan rupa jih. Tanyoe nanggroe syariat lahé, tapi tanyoe hana meusyariat. Negara terbersih di dunia, kon Indonesia, kon Arab Saudi, kon Madinah. Nanggroe terbersih di dunia, New Zealand, Selandia Baru. Padahal nanggroe nyoe minoritas ureuëng Islam, tapi awaknyan gleh. Padahai nyang meudeh, nanggroe terbersih di dunia nyoe Indonesia. Pakon? Mayoritas Islam. 200 juta leubeh ureuëng Islam di Indonesia nyoe, tapi kuto. Mestinya seluruh provinsi, 34 boh provinsi di Indonesia, provinsi paleng gleh mestinya provinsi Aceh. Tapi nyatanya meulasah-meulasah Aceh kuto. WC, masya Allah. Tapi meulasah masjid droeneuh lagak. Meulasah gob Teungku ya Rahman, ladôm na kulah hana ie. Ladôm na ie hana kulah. Ladôm na kulah na ie hana gayong. Mana gayong? Tataneuk toh ie, ideh kulah. Tatoh ie keunoe bak sagoe. Na kran inan lam WC ureuëng agam, tataduek, tatoh ie. Watée tapudeb ie ka taudeb. Kiban cara darah ie teuh? Kiban cara darah ie udeb kran hana udeb, kulah jiôh ipak. Meunyoe seandai jih tapeuleueh laju, ka teumpat dua goe taculok bak sagoe. Nyan ka meunajih, meunajih pakaian. Akhé jih kiban keujadian, ka keuh bot ija krong ba bak kulah keudeh meunoe. Keudeh bak sagoe. Nyan malam dah teujeuet lagée nyan keujadian. Meugreb dah teujeuet, teuk jai ureuëng. Nyan bah ladôm ureuëng kala. Ureuëng meukat ladôm, hai, ureuëng meukat nyoe ladôm jahiliyah. Ureuëng meukat geudong blah ranoe. Inoe geumeukat kueh mandum inoe. Kueh geupeuduek di meja. Mi gureng, mi reuboh, boh salak, boh sawoh, ruti martabak, ruti goh, tapak, boh sop. Peue nyang na geumeukat mandum inoe. Bakwan geumeukat, mandum geumeukat inoe. Blah radeh ureuëng bloe, na meutujoh geuh. Nyan sira geubloe geupeugah haba. Ipo ibabah lam bakso lam kuah mandu ipo. Peugah haba. Oh, droeneuh kak peue saboh? Geujaweueb dah, "Bakwan saboh." Nyan sigoe kheun bakwan saboh, iteubiet bakwan laén saboh lam babah geuh nyan. Ka teuduek bakwan laén nyan. Droeneuh peue kak? Lôn risol sigoe, risol. Sigoe kheun risol, ipo lam kueh. Patôt keu lheueh tabloe kueh bak geuh nyan lheueh tapajoh cirét teuh. Kon kueh salah, hana higienis, hana sehat tanyoe. Ureuëng meukat mi caluek daerah kamoe deh, mi caluek beutôi-beutôi geucaluek. Am deh kon geucaluek ngon plastik, kon ngon jaroe aju geucaluek meunan. Ladôm watée geuboh bawang that gli tu, watée geuboh bawang. Geucok bawang teucroh, ha, meunoe geucok. Ukée itam. Ladôm awak meukat bakso lakée meu'ah keu inoe. Ilôn pernah lôn peusan bakso, ibot lam mangkok bakso, mangkok bakso. Ibot di mangkok, iba mangkok. Meunoe iba mangkok, inoe imat. Watée imat meunoe, inong jaroe jih nyoe lam kuah bakso. Nyang pat teungku, nyang meunoe peuduek. Inong jaroe lam kuah bakso, kuah bakso peunoh iboh. Tanyoe jameun. Meunoe mantong tabeuet ié keu jamé beungéh mak tanyoe, ha? Meunoe tabeuet ié beungéh, nyoe bukon. Takhôb meunoe, beungéh keu bahan. Beungéh keu. Mak tanyoe teutap, ya meunoe. Yue beuet ié. Tapi di awak lagée nyoe, keu nyang ci beuet ié awak meukat-meukat ladôm. Tapi inong jaroe, ha, keu lam ié nyoe. Lam ié teh nyoe, oh, cok peuduek pajoh. Patôt keu cirét tanyoe. Peugah keunoe lambung. Wah, lambung ék ukée jih dalam nyan tu. Hana sehat meukat tanyoe. Lakée meu'ah keu inoe. Meunyoe na inoe, neuubah. Pakon? Mangat sehat. Itanyoe tapajoh makanan, ya Allah, ya Rahman. Gét ureuëng meukat watée masa covid, watée masa covid pakai masker mandum. Ureuëng meukat pakai masker, ureuëng meubloe pakai masker. Tajak bak khauri gob neukalon, watée ta-antri nyang Perancis nyan. Inoe khauri, neukalon ureuëng inong jauh. Hai mi, na hék melahirkan. Nyan kan, hék melahirkan nyan. Ilôn na peurumoh lôn kalon melahirkan, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Watée geumumé mantong, ya Allah. Ya, ha? Buleuen phon. Buleuen keudua. Lhée. 9 buleuen 10 uroe. Nyan beh. Watée geujak biasa sigohlom tameukawen ngon tanyoe meunoe geujak. Watée lheueh hamil meunoe geujak. Peurumoh tanyoe nyan. Peurumoh tanyoe sigohlom meukawen ngon tanyoe cukôp cantik ureuëng. Tapi lheueh meukawen ngon tanyoe hi sound system nyan. Itam lagée nyan aju. Pakon? Hana lé tabi skincare. Jameun yah ibloe skincare. Yah ibloe make up. Yah ibloe beudak jameun. Itanyoe hantom tabloe beudak keu peurumoh, jeuet keu budak peurumoh i rumoh. Kon beudak, jeuet keu budak. Tapoh meusalop-salop sigoe geutampa peurumoh ipo lam beulangong. Geureuboh laju lam beulangong nyan. Masalah ureuëng-ureuëng lagée nyan. Ma tanyoe luar biasa meungandong, pulang buleuen-buleuen phon lagée kualam peurumoh lôn. Buleuen-buleuen phon ureuëng mumé nyan teungku mual. Muntah keuh, pih hana teubiet asoe. Peue nyang kalon? Kalon bu. Kalon kuah. Kalon kueh. Kalon lakoe ku. Nyang hana ôk tok watée kalon péng sagai. Maka idroe keu rumoh ideh asai kalon peurumoh ka ôk, kujok péng 20 ribée hana lé ôk. Laén mandum ôk peue galak. Sibuleuen nyoe meuh, tanyoe nyang ka lheueh meukawen ka lheueh tarasa. 3 buleuen hawa beurangkapeue, yaya trah na hawa geuh, ya mia trah na hawa mangat tamita. Tanoh-tanoh cak hawa geuh, trah na. Apa dua malam geupeugoe lakoe geuh, "Bang, bang, beudôh, bang. Ilôn hawa ku, bang." "Peue trah hawa keuh, apa dua malam ilée?" "Ilôn hawa ku, bang." "Peue trah hawa keuh?" "Bang, ilôn kobra hawa ku." "Peue trah hawa keuh?" "Ilôn hawa ku muda." Nyang beutôi ka peugah, beutôi. I lakoe geuh nyan geuék keudeh u cong bak u geujak mita u muda. Lheueh geupeutreun boh u nyan. Lheueh geupeutreun boh u muda nyan. Geutak. Lheueh geutak, geupeugleh lom u muda nyan. Geujak bloe silang sikrek bak keudè. Geucop silang keunoe u dalam. Watée lheueh u muda nyan geujok, geujok keu peurumoh geuh. "Dek, nyoe pat u muda." "Göt, bang." Nyang u muda meureumpok jih. Cara tamita. Bèk sampai tabeue keudroe u muda inan, meureumpok jih. Malam nyoe malam singoh jaga lom, bang. Ilôn hawa ku, bang. Peue trah hawa keuh, apa dua malam? Ilôn hawa ku, bang, hawa ku bak mamplam. Mamplam peue lé droe keuh? Mamplam madu, mamplam golek kon. Ilôn hawa ku bak mamplam ikat tupè, bang. Bak mamplam ikat tupè hawa ku, pane tamita kecuali talakée bak tupè. Ya, peunyang mita bang mamplam ikat tupè, lôn ku hawa ku mamplam ikat tupè, bang, cukôp brat hawa ku mamplam ikat tupè. Akhé jih lakoe geuék keudeh u cong mamplam. Jak mita boh mamplam ikat tupè. 10 bak geuék, meusaboh hana boh mamplam ikat tupè. Akhé jih geupot saboh geukab keudroe geuh aju. Lheueh geukab keudroe geujak jok u peurumoh, "Dek, nyoe pat boh mamplam ikat tupè." Geukheun peurumoh geuh, "Bang, raya that igoe tupè." "Alah hai dek hai, kiban tapeugöt, tupè malam cit raya igoe. Tupè uroe ya ubu-ubu igoe." "Han kupatéh bang, masa igoe tupè bebe paleuet raya." "Nyoe igoe tupè, igoe tupè, han kupatéh bang, han kupatéh. Nyan pasti droeneuh peugöt tupè kan?" "Oh, lôn kab, lôn kab pajoh peue nyang na, macam hawa kira." Ya, ni dalam perjuangan luar biasa. Watée lahé tanyoe kon beno raya teungku, lhée goe nyoe. Na ngon lôn baroesa melahirkan peurumoh, 4 kilo lahé normal. Neubayangkan. 4 kilo lahé normal. Masya Allah, watée geumelahirkan. Nyan meunyoe meureumpok bidan-bidan sakét ulée. Seuhék dan melahirkan. Pulang ladôm bidan sakét ulée. Dah sakét ulée. Bèk na su-su. Ureuëng ka watée geumelahirkan, jangan ada suaranya. Kiban cara tamelahirkan lé. Tapi nyan bah ladôm melahirkan. Watée lahé aneuk keunoe u donya, hab lahé keunoe u donya aneuk, iteubiet darah, iteubiet reuôh geuh. Ya hana maté geuh sagai watée geupeulahé tanyoe. Hab, tapi watée ka lahé aneuk, geumat aneuk, geumueng aneuk, geukheun, "Aneuk raja, aneuk raja, aneuk raja," padahai aneuk tukang becak. Hana geujak kheun lé mak tanyoe, "Aneuk tukang becak, aneuk tukang becak." Hana, teutap aneuk raja. Prak itam keurebo kleng lom. Aneuk raja nyan ban mak tanyoe. Hai, geupayo lé mak tanyoe, masya Allah, abéh lagu 13 boh album han teungeut lom. Nyan mak tanyoe payo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tahudeb ngon cahya Nabi, maté pasti ngon janji Allah. 2 jeuem ka geuayôn, tanyoe layôn mata meublek-blek meunan. Geukheun lé mak nyak ka éh jukut deh hai lé kuayôn, mak neukheun lagu saboh teuk, geukheun lé lom lagu. La ilaha illallah, teungeut bagaih boh até mak. Akhé jih mak teungeut, aneuk ibeudôh yak meunoe ujeuen keudroe. Hai gayôn lé, abéh geukheun lagu. Nyan mak tayôn, ci meunyoe ayah tayôn. Nyan ayah tayôn. Geutanyoe geujak poh 2 geutumpang keu ié keu rumoh. Hei! Peue poh kah? Poh 2, Yah. Peue watée? Watée éh, Yah. Ka éh keudroe, peue éh ilong? Ku éh keudroe ku, Yah. Iya keu Yah. Ulang, keucuali aneuk miet manja, neupeuéh droeneuh, Yah hai. Geucok geumat bak jaroe geutiek layôn meuhayak ayôn. Kayo neumi meutot-tot dalam ayôn. Ikheun bak ayah, "Yah, ikheun lagu." "Peue lagu-lagu?" "Ayah, kobrok akai droeneuh. Droeneuh keu ayah lôn. Peue keu ayah kah kalon keu hi dua teuh." Ikheun lagu yah lagée mamak sabe-sabe geukheun lagu keu lôn. Boh éh jupet mata-mata. La ilaha illallah. Teungeut bagaih boh até yah. 15 minét hana teungeut ganca maju. Ka éh puhan. Nyoe maha ka éh kupupo keudeh luwa keudeh. Mak tanyoe, hai keurak ék tanyoe lé mak tanyoe, maka rata-rata aneuk miet watée tatanyong, leubeh sayang mak peue ayah? Mak. Leubeh gét maté mak peue maté ayah? Maté ayah. Mak tanyoe, ha? Geurak ék aneuk. Ya, beuna. Ngon jaroe. Enteuk geupajoh lé bu ngon jaroe nyan. Nyan ngon jaroe. Lakoe meunyoe geurak ék aneuk. Ya, beuna. Ah, teumasuk lôn. Ilôn na aneuk lôn mantong manyak. Asai ku ék jih siluwat ku aju. Kuhôi ju hai inong. Yang. Hai peurumoh droe ku ilôn. Ilôn i rumoh yang kuhôi keu peurumoh. Nyoe woe-woe sigoe-goe malam-malam nyang poh 2 malam yang ibalah. Ya yang. Hai mi, droen seulama udeb na tom geuhôi yang lakoe nyoe? Hana, neumeukawen ngon lôn. Neuhôi yang, sigoe hawa geuhôi yang hai ureueng inong nyan. Nyoe ureueng inong meunyoe tahôi yang, keu Nabi ju. Nabi geuhôi keu peurumoh, "Ya Humairah, wahai pipi yang kemerah-merahan." Nyan ya Humairah meunyoe bahasa ureueng Pulo Aceh, "Oh my darling, my honey." Beulagée meuya beuna, "Ya Humairah." Karena mieng Aisyah mirah. Ureueng putéh meunyoe keunong mata uroe mirah. Geuhôi, "Ya Humairah." Maka enteuk lheueh dakwah kalon peurumoh droe maséng-maséng. Meunyoe mirah, "Ya Humairah." Meunyoe putéh, "Ya Baidah." Itam muka, "Ya Aswad." Teungku, peurumoh lôn muka biru dongkeur. Meunyoe biru dongkeur, "Ya ampun." Pokok jih beuna ya meungahi ureueng Arab. Lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam rupa jih kon lagée nyan. Kiban seunang neukalon. Ayah tanyoe peujuangan, masya Allah. Nyang pat top binéh laôt, meunyoe daerah kamoe ideh mungken inoe ureueng keumawe-keumawe, ureueng jak ngon bot. Daerah kamoe ideh ureueng meupukat. Ureueng tarek pukat, ureueng agam tarek pukat, cukup hék tarek pukat. Idroeneuh na tom neu ureueng tarek pukat? Na tom neu? Nyan hai ureueng tarek pukat, 16 rot noe, 16 rot deh. Ureueng tarek pukat. Jak lé lau keue. Tarek pukat sikrek. Tarek lé lau. Ureueng tarek pukat. Dan tarek pukat nyoe beda ngon tarek tambang deungoe. Iji na taikot biasa tarek, lomba tarek tambang 17 Agustus. Nyan ka lagée ureueng tarek pukat. Lomba tarek tambang 17 Agustus, 16 rot noe, 16 rot deh. Ikheun lé juri, satu, dua, tiga. Nyan meunoe tarek, nyan tarek tambang meunoe. Ureueng tarek pukat hana tarek pukat meunoe ramé-ramé, keunan? Hana. Ureueng tarek pukat hana lagée ureueng tarek tambang. Dan ureueng tarek pukat, ureueng tarek tambang pih hana lagée ureueng tarek pukat, bék salah. Ka hantom taeu ureuëng tarek tambang, lomba tarek tambang, 17 Agustus, 16 radeh, 16 ranoe. Ikheun lé juri, satu, dua, tiga. Nyan hana cit han meujan meunang nyan. Ilong pernah lôn tanyong daerah Lhokseumawe deh Teungku, kareuna kamoe tong laôt cit, tapi inoe hana muphom. Tanyong lé ureuëng. Lôn tanyong ilong, "Hai Teungku," bak ureuëng tarek pukat. "Pakon tarek pukat nyan beda ngon tarek tambang?" Geujaweueb, "Meunyoe tatarek tambang, meunyoe tatarek pukat lagée tatarek tambang, dua boh risiko. Meunyoe kon putôh pukat, putôh keu ie." Nyan ban peujuangan. Daerah i darat ideh, ureuëng-ureuëng tarek moto, ureuëng supir-supir moto. Supir LR tu, ya Allah, punggong hana lé. 20 thon teumarek. Lipéh punggong. Ya, tu. Cit hana punggong ju lé. Kalon abang, ho punggong ni roh, hana kai pajoh lé sila moto. Duek sabe-sabe nyang kalon. Nyan ban peujuangan. Maka jih tanyoe na aneuk muda udeb beuna manfaat. Udeb tanyoe beulagée bak pisang, bék lagée bak jeulatang. Kiban bak pisang, neukalon bak pisang mandum manfaat. Bak pisang, tatagun keu kuah mangat, nyang lagée bunoe lôn geubi kuah bak pisang. Beureutoh mangat. Ha, bunoe dumpeue na keu lôn, udeueng pih na. Meutuléh bak punggong, 15 watt. Pakon? Nyan keu tanda bahwa bak pisang tatagun keu kuah mangat. Boh pisang tatagun keu kuah mangat. Peue lom? Jantong pisang tatagun keu kuah mangat. Ôn pisang takulah bu lagée bunoe, cok uroe. Mangat. Pucok pisang tapeugah keu timphan. Mangat. Kulat pisang tatuméh, beureutoh mangat. Udeb beulagée bak pisang droeneuh nyang muda-muda, bék lagée bak jeulatang. Provokator lam masyarakat. Gob mandum salah, nyang beutôi jih sagai. Salah, salah, salah. Nyang beutôi soe? Lôn beutôi. Iblih. Iblih. Gob mandum salah, nyang beutôi tanyoe, Iblih. Nyang peugah, "Lôn, lôn, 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 lôn," Iblih. Lam Quran nyang kheun-kheun lôn nyoe, dua droe. Nyang phon Iblih. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Lôn, ikheun lé Iblih. Nyang keudua Fir'aun. "Ana rabbukumul a'la," lôn Tuhan nyang paleng tinggi. Fir'aun. Maka jih ureuëng-ureuëng nyang lôn, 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 nyan meunyoe kon Fir'aun, Iblih. Dua sagai, laén hana. Berarti adék Fir'aun atau adék Iblih. Pakon? Nyan ban mulia rupanya. Nyan ban mulia, luar biasa keumuliaan. Rupanya lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam beda ngon lahé tanyoe. Mak Nabi watée geumeungandong Nabi, hana hawa beurangkapeue, lakée meuáh mi. Lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam hana darah wiladah. Nyan ban mulia lahé Nabi. Keujadian-keujadian, peuristiwa-peuristiwa luar biasa watée lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam hana teujadi bak manusia-manusia laén lahé. Maka murah uroe nyoe, udeb beuna manfaat. Kheun Nabi, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Ureuëng nyang paleng gét, ureuëng nyang na manfaat. Meunyoe surah gampông kamoe di Aceh Utara ideh lagée bak mané. Oh, udeb beulagée bak mané, kiban bak mané, nyang sulu-sulu peugét keu taméh, nyang cuméh-cuméh peugét keu bara. Nyang ceukok-ceukok peugét keu rok, nyang bungkôk-bungkôk peugét keu geulawa. Ukheue bak mané ta-ukir peugét keu caprok, cabeueng nyang cikok peugét keu tangke tima. Boh nyang hitam jeuet keu ubat barah, ôn nyang mirah jeuet keu ubat mata. Udeb beuna manfaat. Bék sampoe tanyoe udeb meucebre lam gampông. Meunyoe peureulée ureuëng Lampuyang meusaboh, peue lom droeneuh Pulo Aceh nyoe payah beumeusaboh. Pakon? Tanyoe udeb lam pulo. Payah meusaboh. Hai mungken udeb sidroe di lam masyarakat. Udeb beubersama-sama. Ureuëng tuha beupah ngon aneuk muda, aneuk muda beupah ngon ureuëng tuha. Ureuëng inong beupah ngon ureuëng agam, ureuëng agam beupah ngon ureuëng inong. Bukti droeneuh pah ngon ureuëng inong, aneuk lôn kalon ramé cit bunoe. Nyan tanda pah. Droeneuh hai ureuëng inong, sibagai peusan lôn nyang teurakhir bak malam nyoe. Neujaga suami beugét. Kareuna geupeugah lé Nabi, sidroe ureuëng geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, ayyun nisa'i khair?" Toh ureuëng inong paleng gét? Ureuëng inong paleng gét, tasurruhu iza nadhara wa tuti'uhu iza amara wa la tukhalifuhu. Ureuëng inong paleng gét, ureuëng inong nyang bila seandainya geukalon lé lakoe, seunang até lakoe. Bék sampai lakoe tanyoe watée geukalon peurumoh gob, rhot i babah geuh. Watée geukalon peurumoh droe, rhot i mata geuh. Bék sampai lakoe tanyoe watée geukalon aneuëk gob teuingat keu aneuëk droe, watée geukalon peurumoh gob tuwoe keu peurumoh droe. Pakon peurumoh hana meunarik? Nyan bajée gantoe. Bék bajée-bajée singlet, bajée-bajée droeneuh, bajée-bajée ka neusôk 3 minggu hana neugantoe-gantoe. Ngon seumeurah bajée nyan, ngon daster nyan ngon seumeurah. Sampôh broh ikeue rumoh ngon daster nyan, magun ngon daster nyan, éh pih ngon daster nyan. Poh 2 malam geuwoe lakoe rumoh. Watée geutamong lam kama hana jadeh geutamong lam kama, geujak éh bak depu deh. Watée beungoh tanyong peurumoh bang, droeneuh han sayang lé keu lôn, pakon hana éh lé lam sajan lôn, pakon neutem éh bak depu. Kon meunan hai dek, hai poh 2 malam beuklam kuwoe, watée kutamong u dalam, hana kutupat bée tupée maté. Hék kuteumita-mita hana kutupat, ka kuwoe éh bak depu deh. Alah hai bang hai pui kambée kèe, bée ganya rupa jih. Hana keumanau. Beugleh. Neusôk pakaian beugleh, bék uroe nyoe mantong malam nyoe neupakai beugleh. Jilbab beulagak neupakai, bék lagée ureuëng ladôm beulagak ka watée jak bak khauri. Nyan jilbab 3 meter panyang. Peurtama ilée puta bak ulée, tujoh goe. Mantong leubeh puta bak takue lapan goe. Teusét lidah-lidah u luwa. Ilakoe lhée boh piréng ka abéh geupajoh bu bak undangan. Igobnyan meusaboh ap gohlom meuculok. Pakon? Han teuôt ka meucukak lidah. Ka han teuôt. Sabab ureuëng inong meunan asai jak bak khauri, abah ubit. Nyan sendok han lewat u dalam. Meunyoe i rumoh, watée geukhém, troh u geulinyueng keunoe. Watée geuseumajoh. Tapi goe cit keu adab nyan. Hai mi, watée geuyue lakoe, bék bantah-bantah. Bék lagée ureuëng inong gampông lôn ideh watée geuyue lakoe, "Dek, ka peugöt kupi cukôp hawa, kupi kah peugöt," geujaweueb, "Asai beungoh ka api." Nyan maté lakoe lagée nyan. "Asai beungoh ka api." Ka peugöt kupi siat, nyan ucut droe keu durhaka, ka peugöt ju keudeh. Jak peugöt cit, geujak aju bak dapu. Lakoe ideh keu TV teungoh geunonton TV. Geujak aju peurumoh keudeh ukeue, geucok aju glah saboh, keumudian geucok aju saka geuboh u dalam, geucok ié seuuem geuboh u dalam, geucok buwok kupi geuboh. Geuadok teuk, nyan sira adok pép-pép. Geu-eu teuh lakoe keu TV deh. Kureueng lakoe. Hana meutuoh pih akai lakoe. Cukôp brôk akai. Asai beungoh ka api. Asai beungoh ka api. Kon tajak bak keudè pat dui meukat kupi. Beusinong nyoe peugah jih beungoh ka api. Hana meutuoh pih lakoe. Nyan brôk akai luar biasa. Hai kupike droe keumudian lakoe meunan. Hai kupike lom, ayah gobnyan gét that akai. Meunyoe kuteupeue lagée nyan jameun kon ngon gobnyan kumeukawen, ngon ayah gobnyan kumeukawen. Hana meutuoh pih lakoe. Asai beungoh ka api. Nyang paih ié babah tarudah lam kupi nyoe, nyan barô kuteupeue rasa. Puh, cok keumah keuhan. Nyoe keuh nyoe barô kurasa kupi droe kupeugöt. Nyang kriet maté lom. Péng beulanja hantom ijok. Sabé sinong nyoe mita. Ka takheun gasien, igob dum gasien rumoh raya aju. Igob TV kadang bebe bintéh raya. Itanyoe ka reuloh aju-aju TV pih hana meuudeb pih. Lado udeb hana warna, lado na warna, sinyal hana paih, singét ulée meunan. Tanonton beurita, tapike awak ba beurita singét ulée. Padahai kon sinyal hana beutôi. Hana meutuoh pih lakoe, asai beungoh ka api, puh, cok keumah keuhan. Dua goe. Na kuaék beuet malam Jumat geupeugah lé teungku sunat lhée-lhée goe. Teutarah muka tatu seumayang sunat lhée goe, rhah jaroe sunat lhée goe, sang rudah ié babah sunat lhée goe cit, puh. Geuhôi aneuëk geuh, nyak keunoe kajak lé. Kacok kupi siat kajok keu ayah lé. Geujok, ijok keu ayah, watée geuadok ilakoe geuh, ibeudôh kuboh. Watée ibeudôh kuboh geutanyong bak aneuëk, nyak keunoe kajak lé, pakon kupi ayah kuboh nyan? Geujaweueb lé aneuëk geuh, kadang cit kupi tarek geupeugah lé mamak. Jih lagée teh tarek yah, teh tarek nyan yah kau teh tadok ibeudôh kuboh. Nyan kupi tarek yah geupeugah lé mamak maka ibeudôh kuboh. Tapi kon kupi tarek, kukalon kon lagée na agar-agar di dalam. Tapi keu agar-agar, agar-agar biasa meunyoe tacok sendok takoh putôh. Nyoe hék kukoh-koh putôh-putôh geuluwö meunan. Nyoe sang keu agar-agar keuneuk makah di dalam nyoe. Maté lakoe, han geujeuet woe lakoe kutem duek bak keudè kupi poh 2 malam barô woe. Itanyong lé ureueng meukat kupi, "Hai bang, jak woe keudeh nyoe keudè keuneuk tôb." Peue jeuet kupi dari poh 6 beungoh sampai poh 6 singoh beungoh. Jak woe keudeh ka poh 2 malam. Ikheun lé ureueng meukat kupi. "Alah hai bang hai, han kujeuet woe." "Pakon han jeuet woe?" "Malek mawöt di rumoh." Ya, geukalon igoe blah runoe, ha? Kalon igoe blah runoe. Nyang beuklam ibot. Ha. Ngon peue ibot? Ngon aweuek. Ha. Geukhok igoe lakoe. Brôk akai peurumoh ladôm. Droeneuh kadang-kadang lakoe meukat es krim nyoe surah kamoe ideh. Bék beungéh lakoe meukat es krim hana lagot. Ladôm ureuëng watée geupuwoe rumoh, "Dek, kiban cara kalon meukat es krim?" "Hana lagot es krim." Geujaweueb lé po, "Droeneuh cit bangai. Igob duek meukat lagot, igob pakon droeneuh meukat hana lagot?" Nyan maté lakoe sira geudong rubah. Keunong diabetes ju. Su trok ju tiba-tiba. Meuninggai. Tapi meunyoe peurumoh geuakai, "Dek, kiban cara kalon es krim hana lagot, bunoe poh 8 lôn teubiet i rumoh lôn meukat es krim. Ka poh 5 seupôt kalon hana lagot." Geukheun lé peurumoh geuakai, "Bang, hana lagot ka geutan keudeh." Hana lagot, hana lagot ka geutan. Mah hana péng? Hana péng ka keuh hana keudeh. Inoe Pulo Aceh kalon bak ATM jih pih tan péng. Man kiban cara teuma? Nyang keuh halah hana masalah. Mah hana péng dia? Hana masalah, hana péng bang. Hana péng bak tanyoe, kon na péng bak gob. Hana péng bak tanyoe, bak bank BSI dum péng. Bak Bank Aceh péng. Bank Mandiri péng. Mandum na péng. Bank Daud, Bank Suman mandum na péng. Tanyoe sagai hana péng. Man kiban cara mai tanyoe? Hana masalah bang. Droeneuh pih salah bang. Peue salah? Peue niat meukat es krim meusé ujeuen. Allah ka lheueh bagi raseuki. Allah ka lheueh bagi-bagi raseuki, Pak. 6 buleuen musém ujeuen. 6 buleuen musém leupie. Musém seuuem. Watée musém seuuem bang kon, es krim tameukat lagot. Watée musém ujeuen, bada tameukat. Pisang goreng tameukat. Somai tameukat. Bakso tameukat. Droeneuh kon. Es krim musém ujeuen tameukat. Pane lagot? Man kiban cara ho tabak es krim nyoe? Hana masalah bang. Neupeutamong es krim keudeh u dalam bak dapu bang. Keupeue? Kunak peuseuuem, kunak pajoh keudroe ku. Es krim jak peuseuuem. Es krim nyan cit ata ka leupie pun tapeuseuuem. Nyang taneuk peugah bahwa nyoe meunan ureuëng geuakai ureuëng inong. Ureuëng-ureuëng agam seunang i rumoh. Ureuëng agam geujak keureuja hék. Geujak u kantô hék, geujak u laôt hék, geuék bot hék. Bék sampai geu-eu ureuëng inong peurumoh meutamah hék. Ureuëng inong mudah that tamong syeuruga. Ureuëng agam pat syeuruga? Lam laôt. Syeuruga ureuëng agam pat? Cong u. Syeuruga ureuëng agam pat? Cong pineung. Syeuruga ureuëng agam pat? Lam blang. Syeuruga ureuëng inong pat? Lhée boh syarat, peuet boh syarat droeneuh ureuëng inong tamong syeuruga. Ureuëng inong bila seandainya na ureuëng inong lam gampông Lampuyang, phon, na geuseumayang limong watée. Nyang keudua, na geupuasa buleuen Ramadhan, nyang tinggai-tinggai geuqadha. Nyang han ék geuqadha bayeue fidyah. Sidroe ureuëng inong lam gampông Lampuyang, na geuseumayang limong boh watée, na geupuasa bak buleuen Ramadhan. Nyang keulhée, geutôb aurat. Nyang keupeuet, wa ta'at zaujaha, taat keu lakoe. Ureuëng inong Lampuyang model meunan, singoh uroe dudoe, geuhôi lé malaikat, geukheun bak gobnyan, "Hai ureuëng inong hai, udkhulil jannah min abwabis sya'at." Silahkan droeneuh tamong syeuruga meulalui pintoe toh-toh nyang galak droeneuh. Nyan kalon ureuëng inong. Peuet boh syarat. Seumayang limong boh watée beuna, puasa Ramadhan beuna, tôb aurat, taat keu lakoe. Jeuet tamong syeuruga pintoe-pintoe nyang galak gobnyan. Hai, syeuruga le pintoe. Na riwayat peugah, syeuruga nyoe lapan boh pintoe. Nan syeuruga sisuai nan ibadat. Na pintoe babus salah, ureuëng seumayang tamong pintoe nyan. Na pintoe syeuruga babuz zakah was sadaqah, ureuëng-ureuëng nyang rajin meuseudeukah infak tamong rot pintoe nyan. Ureuëng nyang na meuseudeukah, ladôm ureuëng kriet. Watée kotak infak diedarkan uroe Jumaat, asai ka toe ngon gobnyan ka pura-pura meuratéb, "Astagfirullah." Pét mata-mata, "Astagfirullah." Bék teupeue, "Astagfirullah." Asai ka toe laju-laju, "Astagfirullah, astagfirullah." Pét mata-mata. Teutoe sampéng gobnyan ikheun lé ngon. Ka peulewat laju keudeh teungoh geumeuratéb. Watée ka lewat, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Ka lewat. Tameuseudeukah tanyoe beda ngon meuseudeukah Nabi. Nabi hana leubeh lhée uroe na makanan di rumoh habéh geubagi keu ureuëng gasien. Itanyoe tameuseudeukah, teumasuk lôn. Ta-eu lé hai lam beb, péng badi hab tatarek, 100 ribée culok bak sot. Hab tatarek, 50 ribée culok bak sot. Hab tatarek, 20 ribée culok bak sot. Hab tatarek, 10 ribée culok bak sot. Hab tatarek, 2 ribée culok bak sot. Mita nyang sibée. Mita péng nyang sibée nyoe bak sagoe kéh, bak sagoe beb, cap geutarek, putôh sikhan lom. Nyang keuh nyan culok lam kuta infak. Sehingga ladôm lam gampông watée geubileueng péng uroe Jumaat, meureumpok péng sikhan. Geupeugah Teungku Imum, "Bék kaboh péng sikhan nyan. Kadang Jumaat ukeue meureumpok sikhan teuk." Nyan ban kriet ureuëng. Pat toh kriet lom ureuëng? Aneuëk geuh, tajak jok bak beuet, daerah lôn ideh. Ilôn lôn seumeubeuet malam, Teungku, lôn seumeubeuet malam. Meunyoe hana lôn jak-jak lagée nyoe, lôn seumeubeuet malam. Péng lampu na neutudeb 10 ribée, tapi hana geubayeue ureuëng. Na ngon lôn seumeubeuet cit, tapi uroe seumeubeuet, uroe. Seupôt seumeubeuet, seupôt. Mulai poh 3 sampai poh 6 seupôt. Péng lampu padum? 10 ribée. Asai ka tangai sa peugah bak aneuk miet, "Nyak, keunoe kajak ilée. Nyoe bék tuwoe péng lampu. 10 ribée peugah bak mak." Iwoe rumoh aneuk nyan ya peugah bak mak, "Mak, geupeugah lé teungku kan péng lampu 10 ribée." Geujaweueb lé mak, "Peue péng lampu?" Uroe-uroe geuseumeubeuet. Ka keuh hana péng lampu sabab uroe. Akhé jih teungku nyan kuala jinoe ka seumeubeuet malam ngon hana péng lampu. Kriet ureuëng. Tapi meunyoe meurunoe laén, masya Allah, habéh péng luar biasa. Padahai aneuk geutanyoe droeneuh maté singoh uroe dudoe. Aneuk nyoe kheueh nyang baca doa keu geutanyoe, aneuk nyoe kheueh nyang malém. Watée malém aneuk teuh jeuet ibaca kitab, itreun pahala keu geutanyoe. Ibaca Quran, itreun pahala Quran keu geutanyoe. Maka hadirin yang Allah muliakan, melalui mimbar dakwah Maulid bak malam nyang mulia nyoe, lôn peusan bak droeneuh mandum. Cintailah Nabi. Ureuëng meunyoe ka cinta keu Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sibarang kasoe nyang cinta keupada Nabi, ureuëng nyan geupeugah lé Nabi, "Sajan lôn dalam syeuruga." Bukti droeneuh cinta keu Nabi, malam Jumat neuék beuet. Bukti droeneuh cinta keu Nabi, meuseujid neupeuramé, meulasah neupeuramé ngon jamaah. Bukti droeneuh jeuet keu Nabi, neuikot akhlak Nabi, neuikot akai Nabi, cinta keu Nabi. Toh bukti? Neuikot akhlak Nabi, beusayang keu aneuk yatim lagée bunoe, pawang laôt, ka geubagi-bagi raseuki keu aneuk yatim. Nyan tanda cinta keu Nabi. "Ana wa kafilul yatim hakaza," geupeugah lé Nabi. Ureuëng lôn singoh uroe dudoe ngon ureuëng nyang sayang keu aneuk yatim, lagée dua aneuk neujaroe nyoe, lagée meuah nyoe kon kampanye. Keuneuk peugah hadis Nabi. Toh Nabi sallallahu alaihi wasallam ngon ureuëng, ngon pawang bunoe, ngon ureuëng bi sumbangan keu aneuk yatim, nyan ban lagée nyoe toh. Masya Allah. Maka meunyoe nyoe na bak droeneuh, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah," insya Allah singoh uroe dudoe geutanyoe sajan Nabi dalam syeuruga. Ka poh 12 lewat 5 waktu Indonesia bagian Lampuyang. Nyoe meunyoe lam dunia kalender, nyoe ka itamong tanggai barô. Berarti dakwah paleng treb nyang keu malam nyoe. Mulai tanggai 13 sampai tanggai 14. Tapi mudah-mudahan walaupun siuroe simalam lôn dakwah, mulai dari tanggai 13 daripada tanggai 14, beuseumangat neuibadat. Meuseujid droeneuh lagak that-that, meulasah droeneuh, musala droeneuh lagak that. Nyoe pat sampéng tanyoe, ha? Sampéng tanyoe na dayah, na pesantren, na abu nyang pat, Abu Adnan lagée nan lôn. Nyan kalau asai, biasa asai Adnan nan nyan maju-maju ureuëng, malém-malém. Abu Adnan, pat daerah lôn na Adnan Gando. Pulo nan lôn Adnan Yahya. Adnan Yahya cit terkenal, baroesa nyang jak-jak bak jalan nyan adék lôn, John Yahya. Nyan adék lôn. Ilôn na abang lôn di Jakarta idéh, Tantowi Yahya. Kemudian abang lôn cit Helmi Yahya. Nyan termasuk abang sepupu lôn, Ramlan Yahya. Nyoe lheueh dakwah enteuk, na ureuëng Yahya lam gampông nyoe neupeugah bak lôn, lôn cok leumboi, lôn peutamong lam grup WA, nan grup WA Yahya. Bék neuhina-hina Yahya, ladôm ureuëng geuhina Yahya, Yahya, Yahya boh geuduek yut-yut boh guda. Hana, nyoe ureuëng nyoe adalah nan-nan terbaik. Maka mari geutanyoe sallallahu alaihi wasallam mandum tameuseulaweuet keu Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian taikot akhlakna. Amin ya rabbal alamin. Neubot jaroe tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala.